calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Disfruta di Tumba 53 live! Cumpra bo live stream y sende ambiente pa bo gosa dje miyo di Tumba unda cu bo ta. Via di nos Tumba app durante cuater anochi di Tumba bo por disfruta di cada momento memorabel di Tumba y mucho mas. Via di nos Tumba app bo ta sigui contenidonan exclusivo di Festival di Tumba, entre otro e serie di Curason di Tumba, nos podcast y bo ta keda na altura dje lastu anuncio cayente. Download nos Tumba app via di Google Play of Apple Store of subi riba e website nostumba.com. Tambe bo por kumpra bo voucher na kualke un di e sentronan di pago di Tu i Yo, caribbeanticketshop.com i Smartech. Anto aktiv'é mesora pa bo mira riba kualke un di e plataformanan digital di Nos Tumba i sende bo livestream awe mes paso tumba ta di nos! E e, ka biba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigunan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi! Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No gusta e webo, no gusta e bacon, ata sausage. Ey suse, e pancake awo. Shita pa ta susende, completo, hente, servicio, lihe. Desayuno cu sabor traha cu amor. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No TVO, breakfast di Wendy's. Shata pa ta esun, e miho breakfast na mundo, Wendy's tine. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac mi to. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Gane. Loto cinco. Catochi one off. Multi X lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Aruba un feliz merdia, bon bini den un noticiero di Enfoke. Un biaha mas contento di tei hunto cu bosnan pa nos ranca sali cu e noticiero di Enfoke p'e dia di awe yena cu informacion, yena di noticia. Esey ta loke tin den Enfoke awe. Shownan un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho pero awe mi no por bisa bo pasa Red Fish pasobra e ta cera. Mañan si Red Fish ta habri ku un bon piská, kabaron, filet di piská, piská kora hente, tur esei nan tin pa bo aya na Red Fish. Kòrda Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket ta warda bo. Diesun florin ku sinkuenta sèn un tayó di kuminda saka bo dilanti pa bo bai kuné i sabori'é. Pasa na Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket. Meskos mi kere akorda bo tambe ariba Wendy's ku tin desayuno i awor aki tambe nan tin e sandwichnan, e galiña hasá, e baked potato, e salada i bo por hel den kombo òf su so. Drive thru i restaurant di Wendy's ta habrí. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines esun mas popular, esun ku e mihó fried rice no di Aruba so, di mundo completo, e best fried rice of the world. Anto, cumpliendo ya caba 50 aña di existencia, dunando di come na generacionnan tras di generacion. P'esei, pasa Kowloon awo, bin come bo cut small, bo steak a la parrilla, chicken a la parrilla, calcua a la parrilla, 20 30 203, cu ta 203 ta un pecho di galiña corta chikito den un saus di garlic pica, bo ta pidié cu batata, anto bo ta pidi un bowl di fried rice den banda, tur esei na Kowloon. 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza y nan tin awor aki pa bo e special. Nan tin diferente special aya na The Grand Fish. Pasa como rato, bo ta di diesshete sinkuenta, di bintiun florin, diferente special ku nan ta prepara pa bo saboria. Nos ta warda bo na The Grand Fish n'e momentonan aki. Subway, eat fresh, eat healthy. Saboria bo sop, saboria bo salada, saboria bo wrap, Tur prepará na Subway. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano, nèt pa nòrt di e retondo di Ponton. 583 1889 ta e number di telefon di Café Marilí. Marina Pirata ta habi seis or di atardi i nan ta warda bo. Kaminda bo por kome rondoná di piská. Bo por hiba bo famia kompleto, mas ku kuarenta aña. 585 71 50. Tremendo kuminda. Nan tin pa bo e lobster. Nan tin pa bo e e. E pulpo, nan tin pa bo piská hemté, filet piská, squid, tur esei nan tin pa bo. Pasa bishitá nan un ratu, seis or dja tardi. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo, loto di dia awe ku dos florin so, bo por gana 53 mil florin. E loto 5, pa djaranson awo, ku 4 florin, abo por gana 240 mil florin. E mini mega plus pa mañan djabierna, skucha bon, mañan, perdon, mañan djamars, e kalenda buru aki, mañan djamars ta para na 1.250.000 florin. 1.250.000 florin ta loke e mini mega plus ku 7 florin bo por gané pa mañan djamars. Marichi Printing ta kaminda bo mester bai pa print bo shirtnan pa bo stashoná na bo kavel. Òf tambe pa bo grupo di karnaval ku ta yuda den parada. Òf pa bo banda. Tur esei na Marichi Printing nos ta printe pa bo 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Eden Garden Coffee House ta sera awe pero mañan nan ta habri pa sirbi e pueblo ku desayuno, lunch etc. Hardcore Fitness Center ta habri sinkor di mainta pa bo bin train, tene bo kurpa den kondishon. Na Hardcore, cardio, train brasa, train pia, un un gym bishita for di ora ke habri, kuarto pa sinko te ku dies or di anochi. Bingo Aruba ta e bingo ke pueblo ta hunga. E wegi bingo bo ta haya bo ta kumpr'é pa dies florin djadumingo sinko djatardi i bo ta haya dies vèl pasobra ta dies wega di bingo. Promé ke wega di bingo ta saka bolanan di suerte ku na momento ku bo gana I tin un bola di suerte den dje ta nifiká èkstra plaka ariba bo premio. Tur esei ku Bingo Aruba. I kòrda ku djaweps bo por hunga shetor e bingo nobo digital anto bo por paga ku Pay Punt Away. Download nan e ko bo ta bai riba www.bingoarubaplay.com. Bingo Aruba. Serbes Balashi, no tin diskushon riba dje. Aruba su serbes ta pa kòrá. Serbes Balashi, sabroso! Ayera tu eh, dia di Betico, tur hende a disfrutá e dia ku nan serbes Balashi den nan man. Pringles ta e potato chips, ey, e snack perfecto pa tur momento. Esey ta Pringles. Diferente sabor. Den tur supermerkado bo ta haya Pringles. Bateria Duracell, e bateria mas usa rond mundo pa bo flash, pa bo camera etc. Bateria Duracell. Cumpra bo bateria Duracell awe mes den supermercado y hardware. Purina, e cuminda pa bo mascota. Cuminda pa bo cacho, e dog chow, e freskis pa bo pushi, yen di energia y vitamina pa bo mascota. Lucho Towing ta tackle bo auto. Sí, 593 41 25. Corda tambe ariba e e forkliftnan ku tin available awor ki nobo nobo, anto electric electric forklift di ProLift 280 38 39 280 38 39 electric forklifters electric pallet jack bo ta haya un manual tambe bo ta haya forklift di gas gasolin y diesel pero awor ki esun electric pa bo traha den bo deposito sin ku bo ta kontamina e aire y daña e salud di bo koleganan di trabou. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèst di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tur esei nos por hasi pa bo na Laboratorio Familiar. 583 14 15 ta e number di telefon. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Esaki ta e casino ku adultonan y turistanan ta bishitá pa hunga di wega di mesa y wega di jackpot. Molen t'ei tambe pa bo, pasobra te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman, abo por bai Molen disfrutá huntu ku e turistanan. I pafó e trùk di Molen t'ei pa duna bo di kome manera bo gusta promé ku bo bai kas bai sosegá. I Foodfed i Birkenstock. Nan tin sandalianan klásiko di Birkenstock. Esunnan nobo a yega. Bai buska bo kos. Buska bo Foodfed i Birkenstock sandalia. Nos ta midi bo pia i bo ta bai kuné trankil. Tambe mi kier a bisa bo ku Backstage Salon ta warda bo. Backstage Salon ta warda ariba abo pa asina abo por hasi masashi pia, pedicure, manicure. Hende homber tambe por bai hasi nan huñanan, corta nan huñanan etc. Hasi bo pianan limpi. Ta masha importante ora bo ta move rond bo pianan mester ta limpi, bo mannan tambe mester ta limpi. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda bo, ok, e ta kla pa yuda bo ku loke ta e sirugia plástiko rekonstruktivo. Kòrda ku nan ta warda bo pa un konsulta, 699 0499. Esei ta e number di telefon. 699 0499 ta e number di telefon. I bo por hasi un konsulta i tambe bo por hasi bo tummy tuck, breast lift, liposuction i diferente ahuste na bo kurpa ku abo semper ta tin deseo di hasi ku Dòkter Patrick van der Linden. Primito Pest Control, e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Nan mes ta spuit. Nan mes ta bin ku bòternan spesial, nan por na bo e servisio na bo kas òf abo mes ta bai ku e bòter, bo mes ta spuit. Nan tin tambe tur loke ta molèster di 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 otro insektonan ku ta fastioso na bo kas i mahos i asta tin biaha e ta kansa bo, bai primito papia ku nan, nan ta bisa bo kiko bo tin ku usa i kon bo tin ku us'é. E ta keda na nan kiosko pariba di Subway of Nagico na Dakota. Pariba ya, kasi yegando Cuerpo di Bombero pa bai kaminda, einan e ta situá. E kampaña di karnaval di nos amigunan di Nagico, ora bo ta sigurá na Nagico, òf bo ka bai sigurá na Nagico, bo ta hay un pólisa. E pólisa ei bo ta bai ariba nan página, anto bo ta subi e loke ta e Spin and Win campaign, bo ta hinka bo number di bo pólisa, un bia bo por partisipá, bo ta spene i bo por gana hopi premio. Bo ta haya pa partisipá den grupo di karnaval, shopping bag, gasolin, hasta pa un aña di karnaval, carnival keychain. Kosnan di supermerkado, un kantidat di premio ku Nagico ta saka tur dia pa su klientenan. Aruba, tambe mi kier a bisa bo ku Oxi Plus na Santa Cruz, Botica Santa Cruz probechá kumpra bo Oxi Plus i haya extra sample i partisipá pa bo gana 500 florin na berdura I tambe 250 florin di Super Shopping pa bo shop. Esei ta e kampaña di Oxi Plus kumprando na Botica Santa Cruz ku ta warda riba bo. Island Finance awor ki ta aktivo pa bo haya bo fiansa, bo loan, pa bo hasi bo soño bira realidat i hasi bo kosnan ku bo tin mester. I pa karnaval, si bo ke drecha bo kavel, Bo karosa pa bo ta úniko den karnaval, awèl Island Finance ta ku Karnaval 71. Bai bishitá nan i haya bo loan mesora. La Moderna, pakus di pueblo di Aruba, paña pa henter famia, kamisa, blusa, shimis, saya, Sapato pa dama, sapato pa hende hòmber. Delaste un kos ku tin di aber ku bistimentu pa hende hòmber i hende muhé. Adulto i mucha. Kurpa grandi, kurpa delegá. Nos tin tur pa bo. Plus sizes pa hende muhé tambe. Bin serka nos aya na La Moderna i sali bon bistí i kontento. Un 25 ta e numero pa adultonan mayor. Si bo ta bo so como adulto mayor, tuma contacto cu un 25 y haya sa unda tin actividad pa abo como adulto mayor participa. Shownan cora tambe riba Super Do It Center y Do It Center tambe. Tur material di construccion nan tine pa bo. Super Do It Center na Shaba tin un supermercado, no solamente supermercado. Nan tin pa bo tambe un lugar di paña pa bo cumpra bo pañanan, pa bo keda den style. Pa hende homber y hende muhe bay bishita nan. Manera bo drenta Super Do It Center na bo ban drechi, nan tin e lugar di paña pa bo. Wington Home Center kier a bisa bo cu Wington Home Center kier a bisa bo cu nan tin loke ta e E tur loke ta kashi pa baño i kushina, wasbak pa baño i kushina, bar di kwartstone, marmer of granit, kamanan bunita, sèt i sala, sèt i komedó, kashi pa kamber, kashi pa kushina, kashi pa pone tambe den sala, sofa, vas bunita i un hopi kos mas. I nan tin lay-away plan, paga poko poko sin interes i ora bo kai paga nos ta hiba e konan pa bo. Esei ta Wingtun Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas, San Nicolas. E York Prices ku bo erkonan di 729 florin i nos ta deliver e erko pa bo sin kobra bo. Bin kumpra bo erko nobo. E pueblo pariba na San Nicolas ta contento cu e presencia di Cool Squad paso nan airconan ta campeon. Candle Oil ta e miho azete bottle cora e tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya Candle Oil. Wak e zetanan aki, tremendo zeta, e miho di mundo. Ecotec tin e bakinan di sushi grandi pa bo benta material di construccion, pa bo haci limpieza. Y Ecotec tin bakinan residencial y comercial. Wanneer esunnan cu bo ta mirando riba imagennan ey pa bo negoshi, Ecotec ta warda bo. Taco Bell, scucha bon, Taco Bell kier a bisa bo cu nan tin e soft taco, e hard taco, e tambe nan tin pa bo na Taco Bell e chalupa, quesadilla, Flauta, bo por yendo den combo, su so, fast food di mas barato, esun di mas dushi na Aruba. Esey ta di nada mas y nada menos cu Taco Bell. Autocar tin autonan electrico. Abo ta buscando un auto, anto bo no kier auto mas di gasolin? Awel, e ora mi kier a bisa bo, bo por pasa un rato na Autocar, autonan electrico. Autonan ku no ta kore riba gasolin, anto bo ta spar hopi. Bo ta spar 80% ariba bo fuel di henter luna. P'esei bai test drive bo auto. Nan ta ei pa bende bo i atende bo mesora. E personal, bo ta haya Ghislaine Geerman, bo ta haya Gilbert Webb, bo ta haya Arienne Kelly. Yega einan puntra pa e salespersonnan i nan ta atende bo. Kampion Self Service. Ta warda bo pasobra awe nan tin djampou. Jampou, a yega poko jampou, bo tin ku bai lihé. Ey, dusha, moli ainda kla pa bo hasa awe, awe bo ta has'é. Pone bo radio na 88.9, subi bo auto, bai kumpra bo jampou, bai kas, sende bo, sigui volge na kas tambe i mientras bo ta hasa bo jampou fresko fresko, sabroso. Pargo, pargo, tambe tin piská kòrá. Na mochi i na filet. Kabes ku wan stek pa sopi. Pikuda na mochi. No solamente pikuda, shon. Nan tin pa bo tambe si bo ke konofes i mulato. Tur esei tin na Kampion fresko. Banana pa bo hasa, siboyo pika temperá. Pasa Kampion, nan ta warda bo. Awe. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Bai buska bo alarma, yama nan bin hasi un quotation pa bo i asina bo ta biba sigur i trankil ku Smart System Security, 588 4259. Island Finance tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, m'a bisa bo kaba, e loan ta warda bo. Oxi Plus, e juice di tur merdia. I i The Impulse, The Impulse, The Impulse, e juice, The Impulse, e juice di tur merdia ta di The Impulse, e ginger lime, bo ta haya tambe lemonade juice, ginger juice, lemonade grass tea, tur esei di The Impulse, e juice perfecto pa bo saborea ah durante dia. I e azeti koko di The Impulse tambe ta tremendo pa bo kushina kuné i bo por hunt'é pa bo pa bo pa bo kuero e ta hopi bon. Esei ta di The Impulse ku tin e juice e e juice i e azeta pa bo. Aruba tambe kordando bo ariba Gloria. Tene aki bai Gloria tur dia. Bin kome na PF Chang, kome na Olive Garden. Pasa kome tambe na Starbucks bin ta dren pan ku bo te i bo kòfi. Tur esei tin pa bo aya na Gloria ku ta warda riba abo awe. Bai wak bo movie, laga e muchanan hunga den Stay and Play. Kumpra kos den Gloria Market, kosnan di kalidat, sabroso. Tambe bo ta haya Let Us Eat, Pizza Pizza, ice cream. Wak bo movie tambe den bo VIP section. Tende, pasa un rato. Awe tardi, trankil. I den dia tambe pasa bebe bo koffie ku bo te. Tene bo meetingnan ei den, tin wifi, tin mesa trankil, bo por sinta laga bo hendenan bin topa bo ei den ora bo ta hasi bo business, etcetera. Directamente for di Gloria. Sinta ei den trankil. Ban topa na Gloria. I Kooiman ku tin tur e material, tur, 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 tur e material di. Construccion, bo ke arma bo cas paden y pafo, bay Kooiman bay busca bo material. Nan tine pa bo na Kooiman. Pasa Kooiman paso Kooiman ta warda riba bo awe sin sin falta. Nan ta habi di shetor di mainta pa shetor di anochi. Dia di fiesta tin biaha nan ta habri y djadomingo tambe nuebe pa dos nan ta warda riba abo. Aruba laga nos cuminsa cu nos noticiero awe. Habriendo nos momento di informacion, mi kier a probecha den nomber di 24 ora, den nomber di Trempan, den nomber di Radio Boguia, di Mimi Rosel Coleman, y tambe den nomber di nos compania completo, nos madre compania, Headlines Group, di manda palabranan di hopi, hopi forsa awe na Eugène Maduro y tambe Minister Xiomara Maduro. Nan kerida mama a bay descansa, Señora Antonia Maduro Ras. Señora segun mi ta tin complicacion cu su salud y Durante dia, Dios a tum'é den su reino. Permití'm un biaha mas di deseá Xiomara i Eugène hopi forsa na e momentunan difísil aki. Ku boso kerida mama su alma deskansá. Esaki ta un publikashon tambe ku e gabinete Wever-Croes a pone Awe durante dia, Prome Minister Evelyn Wever-Croes den nomber di Gobierno di Aruba ta extende palabranan di profundo condolencia na Minister Xiomara Maduro y demas famia cu fayecimento di Señora Antonia Maduro Ras, miho conoci como Chida. Condolencia un biaha mas Eugène y Xiomara. I ku alma di boso kerida mama deskansa. Hopi forsa. Laga nos sigui ku otro informe tambe. Kaminda ku den kural di aeropuerto un mainta trankil a bira un mainta di susto. Esaki a sosode ora ku un outo a pega kandela lagando e doño sin su vehíkulo di transporte. E kandela kuminsá den motor di e Mitsubishi Nativa A dos kuater seis tres. E straño ta ku e momento ei e vehíkulo tabata stashoná den parkeerplaats di hospital. E doño mes tabata paden ku su kasá ta wara turno pa ser atendí pa hasi algun tèst. Ora ku el a mira hende ta kore ku kos pa paga kandela, el a desidí di bai tira un bista hasi un koi kaweta wak ki ta pasando. Mi ta sali pafó ta wak ku mi outo ta na kandela. Mi di aki m'a pèrdè mi outo. E kandela mes a kuminsá na e motor, probablemente un kortsluiting, i e daño keda limitá na un parti di e motor. Ta masha agradesido na e trahadónan di hospital ku a akta rápido pa asina evitá un desaster mas grandi i dañonan na otro vehíkulonan. Hospital, perdon. Na hospital ku a pasa. Den kurá di hospital. Biaha mas. Na hospital e kos a sosodé. Um, awe esnan ku ta hasi e área di Brazil limpi. Área di Brazil. Mama material hier, Pablo. Sí. Segun mi, sí. Wak bo app. Um, esnan ku ta mantené rond di skolnan limpi a kuminsá kansa. Awe loke nan a bin topa ta manera ku ta un desaster nan a hasi banda di skol. Ta manera ta dump truck mes a bin dump e sushinan. Den porta den área dilanti misa, rònt di skol, etsetera. Anto, bo sa ku tin skolnan básiko ei banda, no? Anto, awoki e muchanan tin un un ruta, un hanchi, laga nos yama un hanchi di kabrito, hanchi via pida mondi, pida anyhow, un pasada, pa nan por yega na e gymzaal. Pasobra tin un gymzaal einan tambe, banda di pabou. Anto a resulta, prepara e video pa mi, e ta bai ku net sound tambe. Anto a resulta ku e awe nan a susha, si, di pone ku net sound. A pone, a susha full full e area mas ku nunka. Tambe ta dump truck a bin benta susha bou nan. Bo ta kere ta normal? Poko tempu nan hasi a limpi, pero asina mes nan ta keda hasi susha e area. Bole bin benta susha. Ta meskos sierto areanan manera Bottom Hill Weg, banda di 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 Sabana Blanco, Atco bai ariba. Ke men, na Aruba aparentemente nos tin porkonan disfrasá na ser humano. Anto nan ta pasa benta sushi gewoon asina aki. Poko di meimei kaminda nan a benta sushi Bani Sabana Blanco. Awoki dilanti misa, bani skol, unda tin un pasada pa yega na Gemzal, tur einan tin e kantidat di sushi bentá. Anto e ora ei mi ta puntra mi mes ta kon awo. I aparentemente nan a avisá nos amigunan di Bureau City Inspector ku segun mi ta bai kuminsá manda un plug pa bai tira un bista mesora. Pero nos a haña un reportahe di un dje personanan ku ta traha i mantené e área limpi. I e mes ta ilustrá ku su video ku el a manda nos ki tur nan a topa kuné awe den oranan di djaluna mainta. No, claro, no ta koe sukit sakita, no ta wak donde mucha escola mester pasa, einan nan ta tira e shushinan, nan a cuminsa poco poco, awor nan a yega bira mas grandi. Nan tin tur e lugar shusha, shusha, awor e pober mucha skolnan ku mester pasa no por pasa. Bon dia, mi ta manda esaki pa bosonan wak kon e situashon ta awor aki ku nan a pone e banda di e skol den misa. Wak ku manera aki, esaki no ta manera, bo por ta kere ta un ser humano por hasi e kos aki, mi no ta kere. E no por ta un hende ku ta stima Aruba, no, mi no ta kere. Ta imposibel. Pa bo mira kon e koki ta asina aki. Anyway, esaki ta loke mi por a hasi ku mi por a manda. E no ta un baka. A yega ora si pa nos pastor di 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 parokia Cristo Rey. Na Brazil kuminsá pone un kámara. Si Pastor Jairo Maduro ta tei masha dia e mel a sali papia dos kos ku nan i ku nunka mas nan lo bolbe banda. Pero kinan bo por mira ku asta direkshon e tras di un gymzaal no. E gymzaal ei ta pa e muchanan di skol i tin tambe aktividatnan di deportivo ku ta tuma lugar ei den nan, entre otro training di karate etcetera. Anto asta e Pasada einan nan a blòk e biaha aki. Awor misha nan por pasa via e hanchi kabrito pa nan yega na e gymzaal ku nan ta hasi e ehersisio na dje ora riba nan dia di ehersisio. Pues ban wak ku ta bin pasa awor, si ta bin hasi limpiesa, esaki ta un dump truck a bin mete bou. E koki ta imposibel, e koki ta un truck a benta tur e sushi ei bou. Anto Shona boso no tin kurason mano? Mare! Nan por a graba e bandanan kuater truck a bin pa nos eksponé, bai busk'é, saka su potrèt, graba e hendenan. Hombre, koe ta dushi hom. Hendenan asina bo ta eksponé nan, koe ta masha dushi mes. Laga e pueblo mes atendé ku nan ariba retnan sosial. Bisa nan loke nan mester bisa nan. Pasobra ban tene nos isla limpi no. Sushedat ta un problema serio riba nos isla. Pero anyhow, ban wak ki ta pasa. Hopi ta puntra kon ta bayendo ku e formashon di gobièrnu. Pasobra aparentemente nos tin un problema ku un di e politikonan ku a saka hopi voto i ku ta un di e lidernan di un partido ku a saka tres asiento. So nan tin dos lider. Nan tin Geoffrey i nan tin Gerlin. Geoffrey, manera ta konosí, informashon ku nos tin, el a keda kla ku su karteranan. E ta bai handle ekonomia i e ta bai handle tambe no solamente ekonomia, pero tambe ta bai handle financiën, ke men finansas i ekonomia. Den pasado Segun mi minister Mike de Meza tempo ya tabata tin e dos carteranan aki. Despues nan split nan, pone economia un, esun otro, pasobra nan di cu e ta bon pa nan ta hunto. Pero den enfoke, prome cu eleccion, nos amigo Geoffrey Wever a bisa cu e ta kere cu e dos tin mester ta hunto. Esey ta e a bisa aki den. Y awo e resultado di eleccion ta conoci. Futuro i partido avp a yega na sierto akuerdo ku nan por bai traha huntu. Mike Eman a wòrdu yamá komo formadó. El a bisa gobernador, Ban nos laga tambe Gerlin bin aserka i ora nos tin dos formadó, nos ta huntu, nos ta trèk e koki pa nos forma un gobièrnu nobo. Pero shownan, simannan ta pasa, a pasa mas ku un luna i ainda no tin gobièrnu. Anto esei ta un señal un tiki fastioso, no? E ta un señal un tiki fastioso. I ya kaba Joffre ta kla, mi ta sinti ku e problema ta Gerlin i asta su hendenan mes ku a vota p'e nan grado di pasenshi ku nan nan bisa ku nan ta bai lag'é. Gewoon nan kusa bisa nan kusa kansa di e kos ei. Mi no sa presis kiko Gerlin kier, dikon e aktitut aki òf ken ta su tras, kiko ta bezig kuné, etsetera, pero aparentemente ke hopi kos i mas. Anto ta manera ku bo meun ke pa formashon di gobièrnu tuma lugá. Pero un komi por bisa bo si, Gerlin, pa kada dia ku bo no tuma un desishon i bo no kos, mep ta bezig ta tumando desishonnan pa bosnan i ku ta bai hinka bosnan den mas problema na momento ku bo ta den gobièrnu. Mientras ku nan ta demisionario, aunke nan ta bisa ku nan no mag, Nan ta tumando desishonnan. Nan ta hasiendo kosnan ku mas bo tarda, mas dolor di kabes bo ta bai tin ora bo dentro gobièrnu. Anto e ora ei òf bo tin ku bai sinta ku nan e ora. Pasobra ya e kos manera bira ya el a bira fastioso, el a bira manera bo a kuminsá daña tur e ambiente di un futuro gobièrnu. Geoffrey full un otro aktitut trankil. E kier goberná, e kier sigui traha, etcetera. Pero Gerlin ta bin ku un, misas ta un agenda òf ta un un ko, pero manera nan a bisa mi, pa bo goberná ku Marisol ta hopi problema. Awèl, aparentemente Marisol despues di binti shete aña no ta ei mas. Awor. A nace un nobo. Un nobo cu nan ta yam'é Gerlin Cruz pasobra ta imposibel, y despues ta bisa ken sa, pero ta imposibel cu bo ta causando tanto dolor di cabes pa forma gobierno. Of bo tin cu bisa nan flat, bo sa kico? M'a tene avp na liña, anto bo sa awor cu mi no kier mas. Mi ta, awor, of avp awor ta bay check cu mep, Of mep ta bay check cu bo y asina bo sa forma un gobierno di djesun asiento, por ta bo ta hinca Otmar den dje, pasobra Otmar ta cla pa goberna cu mep, e ta cla pa goberna cu mep, pasobra el a bisa mi cu e ta bay, e di cu mi cu e ta bay, e ta oposicion y ta gobierno ta bay atende cune, e ta bay cuestiona nan etcetera den nan gobernacion. Ke men e mep cu a haci un desaster atras causa hopi cos. Otmar no ta bai molestia nan. Esei ta ok. Tur e konan, manera por ehempel, laga Citgo get away ku e claim ambiental, LNG su ko, esei Otmar, p'esei no ta problema pa Otmar, esei ta ok, pasobra el a bin pa atende gobierno, esei ta oposishon. Pero E ta bai atendé ku e desaster ku mi a laga atras. Ken a koroná ku e claim ambiental ku nan a get away di miyones, treshen miyon, ku awor ke nos no tin plaka pa desmantelá e refineria ei. LNG ku tin un NDA ku ningun hende sa for di dia ku nan a firma kiko ta pasando. Kada bia e kos ta kaduká nan ta bole vèlèn nan contrato, no sa como ke yam'é, pero e e e e cada bia ku nan lapso di tempo ta caducando bo debe reke. Tin un acuerdo firmá, bo no ta mira nan poniendo ni un schroef y segun mi Joffrey no di acuerdo ku e e koe di LNG aki, men e no a duna di su banda loke e mester cumpli kuné pa Aproba e no hacié. Y ke men tin hopi cos ta pasando, pero e ora ei, awor aki un futuro, un futuro gobierno di avp cu futuro ta den man di Gerlin. Y segun mi e ta pidiendo asina tanto cos cu na dado momento cu bo tin cu comprende tin cosnan cu Prome Minister mester handle. No abo. Abo ta un minister tambe, bo no ta bira prome minister, bo ta bira, bo ta bira un minister y vice premier si, ora cu e prome minister no tey, ora cu e premier no tey, abo ta bira e persona cu ta tuma over y corectamente. Pues ban wak kico ta pasa awo, esaki ta un siman crucial, por ta awe mañan E ku ta sigui of ainda sigui of si bo ta sinti ku bo ke traha ku avp i ku mep lo duna bo delas un kartera ku bo kier pa asina nan skapa di un investigashon ku lo bin riba nan, e ora e bai saka nan Angelin i bo mes sa prome ku bo bai firma e akuerdo di gobernashon ku mep paso pueblo a vota pa un kambio i abo sa tambe ku pueblo a vota pa un kambio anto Si bo disidí ora di bai traha ku nan, mi tin un konseho pa bo sí. Mi tin un konseho, e konseho ta traha bo graf di biaha pa bo partido. Pasobra djeinan ta bou bo ta bai. Pasobra awoki mes si bo bai sinta ku nan, nan a tuma sierto desishonnan segun mi ku ta bai perhudiká nan mesun gobernashon y esun tambe di futuro cu avp si nan sinta. Aunke partido mep ta mandando señalnan pa avp wak si nan ta dispuesto pa pa sinta, pa topa y papia y wak si nan por um, forma un gobierno. Pero nan no a yega asina leu di bay topa otro. Pero e señalnan di geel a bay pa e berde. Esey ami sa. Esey mi sa. Ke men awor si wara wak ki dia Gerlin e ora ta disidí si kiko presis e kier pa finalmente nos wak si tin gobierno. Pero un biaha mas kada dia ku abo keda bira chan, manera nan ta bisa, gobierno demisionario ta keda tuma decisionnan. Manera por ehempel na FFD ta fiesta tin e adenan. Nan ta bezig ta huur lugar, saca sunchi aki den, acomoda nan hendenan na nan lugarnan cu FFD ta paga. Ke men tur e mientras tanto cu bosnan no ta forma gobierno, fiesta ta sigui. Shap den mi shap na FFD y un cantidad di cos mas. Y pa colmo, bo mes ta desea tambe esun di sport. Ke men bo ta bin topa hopi sorpresa mes aya na FFD ora cu abo bira minister di sport. Men, laga nos bay wak kico ta pasa, pero segun mi nan a puntra Gerlin con leu e cos ta. Laga nos scucha kico Gerlin ta papia. Pero bo ta pendiente riba locual ta e proceso di formacion con esaki a bay, ma mira e reaccion di señora riba Facebook cu ta tin mane un communication glitch, abo a surpasa esaki? Bon, communication glitch no, mi ta kere cu formalidad ta cu momento cu tin desaroyonan oficial cu e dos formadornan a punta mester comunica esaki ora na na pueblo di Aruba y esaki no a sosode ainda. Berdad mi ta wak cu tin hopi informacion ta wordo comunica por medionan di prensa. Un cos mi ta pone si hopi prioridad riba dje di parti di sigur Partido Futuro cu nos tin un responsabilidad hopi importante na e momento aki cu nos ta encarga di dje y esaki tambe ta rekeri cu nos ta proteha tambe hopi informacion manera cu nos ta wordo pidi tambe pa haci pa nos por proteha e proceso pasobra hopi bies ora cu bo ta wak informacionnan ta bay efo osea cu nan ta realidad of eroneo nan por trece tog bo sa mas consternacion of nan por tog daña e relacion of e proceso y esey ta innecesariamente. Mi ta kere mas cu tur cos como formador y cu un responsabilidad asina grandi nos mester sa cu na e momento aki nos ta tratando cu un discusion nacional, un discusion cu den tur secrecia na final di dia mester resulta riba un formacion di un gabinete pa Aruba. Dus den parti Partido Futuro nos semper a bisa informacionnan cu worde comunica na afo lo mester wordo canalisa entre e formadornan y lo mester ta un comunicacion oficial e ora ariba e proceso. Y esey nos a escoge pa haci tambe di nos banda sigur pa proteha e proceso. A mira tambe reunionnan a tuma lugar, entre otro di señor Geoffrey Wever cu señor Arthur Dowers. Con con esaki ta wordo cataloga? E formadornan no a papia cu otro tur esten, pero sin embargo e otro otronan otro candidatonan pone riba lista si? No, sa ta tin comunica, dus e formadornan ta tin comunicacion cu otro. E reunionnan oficial ta continua e siman benidero. Pero pa awoki tur cos ta keda manera status quo. A duna 48 ora supuestamente, esai no ta e caso. Bon, oficialmente na ningun momento partido avp a informa nos cu tin un ultimatum, cu tawata tin decision. Na ningun momento nos a wordo notifica dje esai, al contrario riba medianan social si nos a tuma nota cu tawata tin declaracionnan haci y tur esaki, pero Hasta segun mi ta comprende entre candidatonan tawata tin comunicacion a verifica cu na ningun momento esaki ta berdad. Dus e ora mi ta pesey mi ta bisa un rato pasa nos ta na e momento aki cu un proceso hopi importante bezig pa pais Aruba. Laga nos mantene nos mes calmo, respeta e proceso, pero tambe mi ta kere mester canalisa mihor tur dos partido ora cu nos ta comunica pa nos comunica esaki hunto. Nos a Oficialisa dos formateurschap, dus nos lo coordina esey en todo caso futuro ta keda mantene su posicion cu nos ta anda diligentemente cu informacion pa locual cu ta locual cu ta e formacion y ora cu tin decisionnan of ora cu tin claridad of ora cu tin nos ta sinti cu ta e momento pa nos comunica cu pais Aruba kico ta pasando oficialmente nos ta haci esaki. Y manda menciona cu ta leu, señora ta sinti cu ta leu tambe? Bon, mi ta kere e realidat ta ku e no ta fásil, laga mi ta hopi honesto, i e no ta kustumber pa ya akomodá un partidonan ku tin ménos asiento den un gabinete. I pa nos e punto di salida na kualkier mesa ku nos sinta ta e gelijkwaardigheid, ku nos ta igual sinta na mesa na sierto forma. Pa woki tambe ta mira e ku lo yega na e deadline di dia diesocho di febrüari. Bo sa, nos tin varios otro fechanan tambe ku nos tin ku raportá na gobernador. E ofisial ta e último ku lo mester ta te ku diesocho di febrüari, pero nos tin mas ya reunionnan tambe planifiká kaba ku tambe lo tin raportagesnan ku nos lo duna na gobernador. Ya, danki. Goed, saka una foto ku. Ok, laga nos sa ki dia boso bai gobernador pa nos haña noticia fresco ora boso sali. Por tanto, dje contenido, pasobra esei ta mester keda secreto, pero si un update riba e formacion di gobierno, pasobra e pueblo ta pendiente pa wak kico ta bai sosode. Y un biaha mas, cada dia cu bo no tuma decision of e gobierno no worde forma, mep si ta tumando decision pa bosnan. Ke men, pa bo tin un bista. Y hasta por ta decisionnan menos bon, Of decisionnan bon, pero mayoria biaha ta menos bon ku lo bai perhudiká, menos bon pa e futuro gobernashon. I esei ta loke bo tin ku hasi un tiki lihé kuné. Aruba laga nami, laga mi bai kontinuá ku mas informashon pasobra awe nos tin bishita di Meester Luen Gomez Pieters, señora ku ta direktor di Departamento di Impuesto di Aruba. Nos a invit'é. Despues di seis luna el a yega bek seka nos den studio y nos a combersa cune awe pasobra den semper tin informacion importante pa e comunidad. Dicon? Pasobra manera ta conoci shownan dos cos den bida bo no por scapa di dje, ni bo morto ni di paga belasting. Practicamente 98% dje pueblo ta paga belasting. E ilegalnan no ainda, te ora nan legalisa nan. Pero voor de rest, esnan ku ta registra na censo y ku ta traha etcetera, tur mester paga belasting di un of otro forma. Solamente esnan ku ta wòrdu yuda sosial, ayuda sosial etcetera. Bo, awor ke segun mi tin sierto área, nivel ku no ta paga belasting mas tampoko, pero aki rato señora Meester Luwent Gomez Pieters mes ta bai konta. Pero ya ku nos ta drenta binti 25, nos ta na Januari 27 di 2025, lo ta bon pa puntra señora Luwent Gomez Pieters kon a bai ku 2024. Señora un felis merdia, kon a bai? Bon bini. Felis merdia Speed, danki pa e oportunidad un biaha mas. Berdad mi a bai bai rondon mi nan ta bisa. Despues seis luna mi a bin y mi no a bin pia abou, so segun mi a comprende Carga! boso nan kier sa cu mi ta ranchera pia plat ta cana pia abou. Pero nos a tin basta trabou tras di lomba berdad pa bini 24 e tabata un aña cu diferente reto ariba diferente aspecto area di nos trabou. Manera bo sa nos ta un dienst hopi grandi, nos tin un dienst di 220 trahadó, 21 afdeling separá ku ta manehá prosesonan hopi kompleho di impuesto. Awoki as we speak nos ta bezig ku performance management reviewsnan di nos managersnan pa wak kon e aña bai i nos por bisa ku nos tin diferente pa bisa mijlpalenan òf puntonan ku nos a Konkluí bo por bisa den 2024 ku ku éksito. Un di nan sigur no ta falta e opleiding di nos personal. Nos tin dos opleiding grandi ta andando pa dies luna i dieskuater luna. Un di nan ta e bop opleiding, basisopleiding belastingen. Nos tin un 36 funshonario públiko ku ta bezig ku e opleiding kinan, 17 funshonario públiko ku ta bezig ku komis invordering. Nos a duna tur nos managersnan tambe un training den e TADAT, ku ta e Tax Administration Diagnostic Assessment Tool, ku ta eigenlijk un tool ku OECD ta usa pa midi eigenlijk e e e organisashon i wak kon sano e organisashon ta ariba diferente tereno. Nos a duna diferente tayer tambe na OPA aña pasá, tambe na ATIA, na Creative Business Academy, Oranjestad Incubator, IDEA, nos tabata na San Nicolas. Nos a duna tambe diferente seshonnan pa winstbelasting ku a bai live ku ta e delasto por bisa formulario òf e Promé ku de laatste formulario ku nos a digitalisá resientemente. I naturalmente nos tin nos reunionnan ku nos ta reuní no solamente ku minister pero tambe ku otro stakeholdersnan manera e asosiashon di belastingadviseurs, tambe ku notarionan, DOW, DLV, dip, SVB pa asina aki nos por ta alineá ku nos trabounan. I tambe ta tin basta trabou ku nos a Konkluí pa ku landspakket aña pasá. Si nos wak e entradanan, loke tin den presupuesto i e trabou ku e funshonarionan a desplegá aña pasá pa ku kobransa di impuesto, nos por mira na un aña tòg hopi drùk pero sí satisfecho kaminda ku nos a kumpli ku e presupuesto pa pais Aruba. Ku ta? Ku ta un 2.2 bion florin na entrada a drenta. I si nos wak e driversnan bo por bisa di entradanan di impuesto ta keda igual durante añanan, ku ta loonbelasting, winstbelasting, overdrachtsbelasting, BBO i toeristenheffing naturalmente. Nos tin e BBO, kobransa di BBO na frontera. Un parti ta wòrdu kubrá dor di nos koleganan di duana i e otro parti segun ku e negoshinan ta trèk af nan voorbelasting ta wòrdu deklará. Aparte di 2.2? E 2.2 ta di Departamento di Impuesto so. So? Si, esei ta di Departamento di Impuesto so. Nos por mira tambe inkrementonan di entrada pa SVB premies, AZV premies, toeristenheffing ku ta bai direktamente pa ata i tambe e BAZV. Dus tin un trabounan grandi ku a sosodé durante añanan nos di, pa bisa atras, no? Añanan nos dilanti naturalmente nos tin ku keda kumpli. ku sierto palabrashonnan ku tin ku nos mester por sigurá e un prosènt di nos presupuesto mester ta den un surplus. Esei ta un palabrashon ku tin ku ta keda konta ban bisa djawo en adelante i ya kaba nos ta mira tres presupuesto ku ta konta ku un surplus, entonces bini bini tres, bini bini kuater i bini bini sinku. Esaki no ta un trabou ku a bin sin niun effort, no. Mi ta kòrda dies aña pasá, mi ta bai hasi dies aña na mei ku mi a kuminsá, Minister Bermudez tabata minister e tempu einan, i pais Aruba tabata den un situashon finansiero diferente, no. Kaminda nos ta tin retonan ku nos ta, nos presupuestonan tabata kore den defisit i no un sumanan chikitu, treshen, kuatershen miyon den defisit. Anto pa bo pa bo kambia bo por bisa e panorama finansiero di presupuestonan ku defisit kaminda nos ta bai kana ku presupuestonan den surplus ta un trayekto basta grandi basta pisá tin tras di lomba. I mi ta kere nos tur komo rubiano ya mi ta mi por komprondé ku e kritika ta bin òf bo mes lo bisa si pero ta for di e pueblo e entrada di impuesto bin pero nos tin ku komprondé ku Cobransa di impuesto hopi biaha ta mucho mas grandi cu nos mes. Bo situacion financiero como pais tin efecto tambe riba bo inversionistanan. Tin efecto tambe si bo tin cu busca fiansa riba mercado internacional. Rating agenciesnan semper ta wak con stabil y con sano e situacion financiero di un pais ta prome cu nan ta bay duna bo un fiansa pa bo cubri cualkier inversion of cualkier ya, inversion ku lo bo kier hasi komo pais. Dus e ta importante pa e disiplina presupuestario keda na e manera ku tin awo, pa asina aki nos por gosa komo pais i nos tur komo siudadano di e futuro ku ta ku ta mustra di ta muchu mas stabil i muchu mas trankilo ariba e nivel di finansas públiko. Ya. Awo Esnan ku mester paga belasting ta kumpliendo? Bo sta kontento, satisfecho òf kon e kos ta bai? Sí, nos ta, nos ta, bo por bisa kòm sí kòm sa. Nos ta traha hopi duru ariba e restitushonnan. Nos kuminsá ku esei, kon a bai ku e restitutienan. Esei e pueblo ke tende Sí, esei, esei nan ke tende. Nan ke tende kuantu nan mester paga. Kon atrasá boso ta òf kon adelantá boso ta? Bo sa, Speed, e ta un ku un sentimento di di hopi satisfakshon i orguyo. Mi ta kere m'a menshoná awor ku mi tin dies aña trahando huntu ku e organisashon. Nos no a hasi trabou, ami no por hasi trabou aki mi so. Nos a hasi trabou aki den ekipo i ora m'a kuminsá na 2015 nos tabata paga restitushon di 2010. Dus nos ta tin retrasonan di sinku aña. Mi ta kòrda aña den aña afó kontribuyentenan ta bisa, oh, pero señora Pieters bo ta saka kobransa grondbelasting tur aña, tur aña nos tin ku paga grondbelasting a pie de la letra. Pero bo debe mi. Bo debe mi sinku aña, ke o bo? I ki dia bo ta kuminsá paga? Dus nos a kuminsá mira i pone prioridat na e puntonan ku di bèrdat ta hasi doló kaminda sapato ta preta, pasobra kon bin ku bai Si Belastingdienst no ta cumpli tampoco e contribuyentenan e tin efecto riba comportacion di pago, no? Un contribuyente ta bisa ami no ta bay paga grondbelasting si bo debe mi cinco aña. Dus nos a cuminsa traha di un manera basta structura ariba e retrasonan y nos por bisa cu aña pasa nos a cuminsa paga ban bisa restitucion di binti 23. Dus den e aña cu e ban bisa e fecha di e formulario pa entrega e formulario ta vence. Dus nos a procesa casi un 200,000 formulario di inkomstenbelasting. I aña pasá mi ke sa mi tin un gráfiko ku mi a manda tambe ku por mira ku nos a saka na 2022 43.201 formulario di inkomstenbelasting. Nos a risibí 30.378 i nos a prosesá, nos a laga nos hendenan di data entry prosesá 29.661. Dus pa 2022 nos falta un 717 formulario so pa kaba di prosesá. Pa 2023 nos a saka 42.050 formulario 2023, nos a risibí di esakinan 26.059 formulario. Tur hende ta rabia ku bosnan kobransa, anto ta bisa ku no awanta bos manda mi di mas? Sí, nos, esei ta un parti ku ta un downside, korekto, pasobra ku Den e, ban bisa, e, e, e grupo di esnan ku ta haña restitushon, bo tin hendenan ku tin ku paga, no? Bo men hendenan ku lo a haña kobransanan tras di otro di diesocho, diesnuebe, binti, 21, 22, te ku 23. Dus nan tambe a bisa, hey, pero señora Pieters, wanta un rato, wanta bo brek, pasobra hopi bo a bai muchu lihé. Pero pa e kontribuyentenan einan nos ta ofresé un areglo di pago un tiki mas fleksibel kaminda ku nan por kumpli tambe di un forma ku pa nan finansieramente ta doable pa por paga e debe di impuesto. Dus pa binti 23 nos tin un ongeveer un 7163 formulario ainda pa prosesá i nos ta kalkulá ku den e promé kuartal aki di 2025 nos ta keda kla ku tur formulario di 2023 di tur kontribuyente lo por haña esaki tambe ariba nan kuenta di banko. Loke pa nos mi ta kere ta importante pa menshoná tambe ku nos a prosesá un 20.8 mion florin na restitushon durante aña pasá. 20? 20.8 mion florin na restitushon i ta 10.773 kontribuyente a risibí nan restitushon tambe ariba nan kuenta di banko. Dus mi ta sumamente kontento i satisfecho kon e trabounan a kana. E no ta un trabou ku a sosodé fásil, no ta algu ku a sosodé di un dia pa otro tampoko. Awor e meta ta i e reto ta pa mantené esaki tambe al dia. Nos lo no kier ta un organisashon ku ta kai bèk den achterstanden, ku ta kai bèk den den retrasonan den prosesamento di e formulario i nos ta mira ku esaki ta duna tambe un un empuje, un apoyo positivo ariba e komportashon di pago serka nos kontribuyentenan. Si e kontribuyentenan a ripará ku asina nan entregá nan formulario nan ta haña nan restitushon tambe uitbetaald. Dus mas lihé nan entreg'é, mas lihé nan ta haña nan sèn tambe. Ja. Awor ke tu bai, kon e proseso ta bai? Kuantu hende ta trahando eigenlijk na DIMP? Nos tin 220 trahadó. Nos tin 21 afdeling, waarvan tin un par ku ta administratief ondersteunende afdelingen. Bijvoorbeeld nos tin nos afdeling front office, nos tin nos ekipo ku ta registrá i deregistrá kompania, dus klant en objectregistratie. Nos tin nos afdeling administratie ku ta administrá bo por bisa tur formulario ku ta drenta, bezwarennan ku ta drenta. Nos tin nos ekiponan ku ta segmentá den kompanianan, dus nos tin dos ekipo ku ta traha solamente ariba tereno di kaminda ora un hende tin un negoshi. Nos tin un ekipo ku ta atendé ku personanan individual. Nos tin un ekipo speshal ku a bin tambe ku parti di landspakket pa duna apoyo na e trabounan pa ku bezwaarafhandeling. Nos tin nos team di grondbelasting. Nos tin nos team di auditors, ke men ku ta kontrolá bo por bisa bukinan. Nos tin nos afdeling di FIOD. No lubidá tambe importante nos financiële afdeling, tur nos kaheronan ku ta asistí nos kontribuyentenan ora di pago. Nos tin mi tin un staf ku ta tambe konsistí di nos spesialistanan ariba diferente tereno, inkomstenbelasting, loonbelasting, BBO, grondbelasting. Nos tin un afdeling HR, nos tin un ekipo di komunikashon. Dus en total 21, mi ta kasi sigur ku mester a lubida un par. Nos tin nos ekipo tambe di deurwaardersnan, dus ku ta sali tambe pa ora di betekenen un aanslag. Nos tin nos back office invordering tambe, even for mi kabes. Nos tin tambe parti di nos financiële afdeling ta nos team ku ta atendé ku motorrijtuigbelasting. Segun mi fo'i mi kabes nos tin tambe planning, finance en control fo'i mi kabes. Dus e ta un un ekipo, e ta un organisashon basta grandi ku ku prosesonan basta kompleho ku front end en back end. Esaki no ta diferente ora nos ta papia di otorgamento di plachi number, di prosesamento di pago, di kontrolnan ku mester sosodé. Nos tin nos front-end i back-end empleadonan, funshonarionan públiko ku t'ei pa duna e kontribuyente e apoyo i duna nan un mihó eksperiensia posibel. Eksperiensia di e kontribuyente si nos wak compliance tambe kompará ku añanan anterior nos ta wak ku di bèrdat tin un un kambio basta drástiko den komportashon di pago i un di un di e faktornan bo por bisa ku a influensiá esaki ta no solamente e modernisashon pero tambe digitalisashon di diferente di nos prosesonan. Nos ta mira ku por ehèmpel loonbelasting ora ku a kuminsá su compliance tabata na 68%, awoki na 2024 e compliance di loonbelasting inmiddels ta na 90%. E BBO tabata na 63% na 2018, awoki e BBO su compliance ta na 86% na 2024. Toeristenheffing mesun kos, 62%, awoki 91%. Nos ta mira ku no solamente digitalisashon pero tambe efisiensia di e organisashon ta pone ku e kontribuyente ta kumpli muchu mas fásil. Na Hulanda Belastingdienst tin un slogan ku nan ta usa, Leuker kunnen we niet maken, wel makkelijker. Pero e ta full digital, bo sta no ta full den ainda? E loonbelasting ta full digital, resientemente winstbelasting tambe a bai live aña pasá na mei. Ora ku e bezwaarnan bini aden ta manual ta bai? No, bezwaarnan tambe ta digital. Einan nos tin un desafio si ku e lei no ta pone obligashon pa un bezwaarschrift wòrdu entregá den un forma digital. Den kaso ku den futuro e lei wòrdu kambiá, e ora si tur kontribuyente ta obligá meskos ku loonbelasting i winstbelasting formulierennan ta nan ta obligá pa entregá esaki digital. Si nos por hasi un, ban bisa, nos por akoplá esaki un tiki na bezwaar, ya ku ban menshoné Speed. Nos tin vários ekipo ku ta traha riba e bezwaarnan ku tin pendiente, pasobra esei ta e delasto bo por bisa retraso ku nos tin pa atendé kuné. Nos ta traha un plan spesífiko ku den tres aña nos ta kalkulá ku nos lo baha e, ban bisa, kantidat di bezwaarnan ku tin pendiente. Na 75% lo baha den tres aña y nos por bisa cu aña pasa e performance di e teamsnan aki nos a do af o por bisa 84 mil bezwaarschriften den nos ekiponan cu ta trahando riba esaki. Dus nos ta mirando di cerca e fluho di bezwaarnan cu ta den nos sistema y e fluho cu mester sali. E mayoria di bezwaarnan no ta bezwaarnan complica di loke nos a bin ta realisa y investiga. Ta hopi bezwaarnan cu tin di haber cu loonbelasting, tin di haber cu BBO, pasobra un compania no a deregistra su mes for den nos sistemanan, of e compania no tin actividad economico, of nan no a cera e compania aki na KVK, anto nan ta pensa cu ah no, pero KVK cu Belastingdienst ta acopla cu otro, ke men si mi a cera na KVK, automaticamente mi compania su status tambe ta cera na Belastingdienst, esey no ta e caso. Korekto, esei no ta e kaso ainda, laga mi pone asina, paso tin teknologianan ku ta awendia asina avansá ku lo por hasi esei posibel, wak kon nos a hasi ele ku duana, por ehèmpel, pa ku e kobransa di BBO. Den términonan di teknologia nan ta yama un API connectivity, dus bo lo por sera un interoperability, interconnectivity ku KVK òf ku Censo pa sierto servisionan. Pa asina ei por fasilitá e kontribuyente tambe pa por kumpli. So mi por imaginá mi si ami tin un negoshi, mi no tin muchu tempu pa gasta na tur e burokrasia akinan, no? Ku mi tin ku bai KVK, mi tin ku bai Belastingdienst, mi tin ku bai SVB, mi tin ku bai Censo. Dus het liefst lo mi ke bai un kaminda i mi sa den gobièrnu nos tin vários aña ta papia di e one stop shop akinan, nos tin vários aña ta papia di red tape to red carpet, pero mi ta mira ku mas i mas nos ta yegando mas serka di di duna e e kontribuyente un added value tambe den ful e prosesonan di gobièrnu. Ya. I awor aki ku a tuma yen di desishon tur e konan ei, bosonan ta trankil òf ainda tin kos ku mester tuma lugá? Pasobra komo persona ku ta dirigí dem, bosnan Ora ku boso ta bisa Hulanda tin hopi ta wak nos. I Full mundo ta wak nos. Full mundo. Pero Hulanda ta lei kabes mas grandi. Pasobra si nan no yuda nos of si nan no a no bai di akuerdo ku sierto kos nos no por bai ni afó buska plaka. Por ehèmpel. I i ademas ku nan ta sinti ku gobièrnu nan boso tin un liña direkto ku nan tambe pa habri. Sí, pa ku e trayekto di Landspakket, ban bisa Departamento di Impuesto i naturalmente otro departamento den den gobièrnu tin un un tarea grandi pa por kumpli ku e ban bisa e mandato ku tin den e Landspakket. Si mi por papia pa Departamento di Impuesto nos por hak af, bo bisa nos por bisa ku nos a kumpli ku mayoria di e puntonan. Tin algun puntonan chikito ainda ku a keda habrí. Por ehèmpel, e afhandeling di bezwaarschriftennan kaminda ku nan ta tene bista kon ta bayendo pasobra esei ta e úniko proyekto ku nan ta finansiando serka nos na Departamento di Impuesto. Dus Hulanda ta pone finansas disponibel pa por atraé un tim di dies hende máksimo ku por duna un èkstra apoyo na Departamento di Impuesto. Verder nos no tin niun otro proyekto den den kuadro di Landspakket ku a konosé apoyo di Hulanda finansiero. Tur trabou ku a wòrdu hasí. Den kuadro di Landspakket ta nos mes a hasié, nos mesun profeshonalnan Rubiano ku a a traha huntu, bo por bisa den ekipo pa por logra tur e puntonan ku tabata tin di reformanan fiskal, di kambionan di lei, di efisiensia den nos departamentonan. Dus tabata tin un proyekto finansiá ku tabata implementashon di BTW. Esei a keda ban bisa afgerond den binti binti dos ora ku e implementashon no a bai dor mas. I den den e kuadro einan no a bin niun otro finansiamentu fo'i Hulanda ku ta pa e trayekto di bezwaarafhandeling. Dus seka nos bo bisa esei ta minimal mirando ku nos tin sufisiente profeshonalnan ku sa kon pa dirigí nan departamento i dirigí uiteindelijk e organisashon pa nos ta up to date. Señora, Mi wak nan pasobra pregunta ta kuminsá Yen pregunta ta Sí, no, drenta. na boshi. Na boshi na drenta kinan. Pero laga mi wak nan un di nan sigur ku kisas ta bon pa kontestá. Em, mi a sinti ku tin un preokupashon pasobra manera ta konosí nos nos tin un gobièrnu demisionario. Ta tratando di forma gobierno, mi no sa cua partido bay bin goberna, por ta te mesun cu ta na mando, awor aki esta e partido mep of avp, nos no sa cua, pasobra no ta cla ainda. Pero tin cierto decisionnan cu a wordo tuma recien y cu aparentemente ta bay costa, ta pone cu boso entradanan ta bira menos aparentemente, pero y hende puntra kinan si E loke wòrdu kitá òf loke ta bin pèrdè ta hinká den e presupuesto di binti binti sinku. E loonbelasting ku a wòrdu kitá etsetera. Ta un dje kontestanan i si ta asina unu lo saka e plaka pa drecha e presupuesto òf pa akomod'é e plaka bai. Splika nos un tiki kiko ta presis i si un kontesta riba esakinan. Sí. Bon, mi por splika en korto i i nos tin diferente seshonnan tambe andando pa esnan ku no ta komprondé. Nos a sinta por ehèmpel ku nos ta bai sinta tambe ku e direktiva di sindikatonan pa duna un tiki mas informashon ariba e tereno aki. Loke nos por mira vanuit nos nos trabou as professionals in the field di belasting nos ta mira ku mundialmente, internashonalmente tin un verschuiving di Impuestonan direkto pa impuestonan indirekto. Mi ta kòrda ku nos sigui papia over esaki den vários okashon. Impuestonan direkto ta inkomstenbelasting, loonbelasting, grondbelasting, winstbelasting, etcetera. Impuestonan indirekto ta por ehèmpel e BBO ku nos konosé, invoerrechten, akcijnsen, etcetera. Bo ta mira ku mundialmente tin un shift ta tumando lugá òf a tuma lugá na vários paisnan na Europa, na Asia kaminda ku ta bahando po gradualmente naturalmente e impuestonan direkto pa subi e impuestonan indirekto. Dikon? Pasobra ora ku nos ta kobra impuestonan indirekto e ta bisa bo kaba indirektamente tur hende ta paga. Si mi no deklará mi entrada den inkomstenbelasting, stel je voor ku mi ta ilegal, mi ta indokumentá, mi no ta entregá mi inkomstenbelasting, mi no ta kontribuí ku loonbelasting, pero sí mi ta kontribuí ku BBO. Den otro kaso di paisnan, sí bo ta kontribuí ku un BTW. Dus paisnan mundialmente, internashonalmente tin un akuerdo kaminda nan ta bisa, nan ta konfirmá dor investigashonnan hasí naturalmente, sondeonan i research, ku bo impuestonan indirekto ta bo driver, bo por bisa e driver di bo entradanan. Nos a wak ku na 2019, 2018 pa kuminsá, a introdusí e BAVP. Esei kaba bo ta wak ku ta un inkremento den un impuesto indirekto. Konsekuentemente na 2019, yanüari 2019, a ahustá, bo por bisa, e tasanan di impuesto den inkomstenbelasting, loonbelasting di dieskuater tarifa pa kuater tarifa i a subi e belastingvrije voet, ku ta e suma liber di impuesto. Na 2020 ora ku a bin pandemia, dus pandemia a ban bisa a duna un efekto inflatorio ariba nos komunidat, a bolbe ahustá e e belastingvrije voet, e suma liber di impuesto. Na 2021 a bolbe baha e tasanan di inkomstenbelasting, loonbelasting, dus dos aña despues e promé dos tasanan a baha ku dos prosèntpunt. Na 2023 a subi e BBO, nos ta wak atrobe un incremento di e impuestonan indirecto cu un procentpunt y na augustus 2023 a introduci e cobransa di BBO na frontera. Dus bo ta mira atrobe dos incremento den un aña pa cu impuestonan indirecto. Dos aña despues, dus na 2025, ta duna conseho pa mira y a a duna conseho e tempo eynan pa baha impuestonan tambe indirecto pa wak si esaki ta esun ta e parti cu lo wordo lo compensa bo por bisa e poder di compra cu ta bay atras door di e incremento di impuestonan indirecto e esun di BBO entrante un di januari y e BBO na frontera. Si bo ta kòrda speed na augustus 2023, konhuntamente ku e kobransa di BBO na frontera a proponé i a a keda aprobá dor di parlamento pa baha diferente tasanan di invoerrechten ariba diferente produkto di konsumo. Mi ta kòrda nos a saka diferente informashon, manera yoghurt, manera tur tipo di lechi, kokosmelk, karnemelk, chokolademelk, fruta, berduranan ku ta frozen, loke ta salmou, loke ta tonijn, loke ta dog food, pampers, wipes, diferente producto, textiel. Nos a wak te hasta autosnan invoerrechtennan a baha pa asina ei por compensa bo bisa e poder di compra cu lo a bay atras door e incremento di e tasanan. Un aña despues di e introduccion di BBO na frontera, na augustus 2024, nos ta mira cu e Prijsnan no a baha. Dus a a calcula cu door di e rebaho di invoerrechten uiteindelijk lo bo mira un rebaho den prijs mirando cu diferente tasanan ta bay di diesdos pa seis of ta bay di seis pa cero procent na invoerrechten. Esey no a sosode. Y nos ta mira cada bes e sondeonan cu nos ta haci cu e pueblo ta geef aan cu cosnan ta birando caro. E e e clase trahador, e clase medio ta bisa cu nos no ta kom rond. Nan ta birando pober. Mi no sa si bo por a wak un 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 programa na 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 Kòrsou kaminda ku e meneer a geef aan ku na Kòrsou nan tin un problema kaminda ku e klase medio kasi no ta eksistí mas. Anto esei lo bo ke evitá mirando ku bo gap entre e e lage inkomensnan, esnan ku entrada hopi abou, entrada hopi haltu ta bira demasiado grandi. Dus ora a wak esei, naturalmente den e trayektonan ku nos tin trahando kaba ya for 2018, a duna un konseho tambe pa aki dos aña, dos 2023 ta de lasto, 2025, rebaha e tasanan di impuesto, ku kalkulonan basá ariba loke si por segun e kuadro finansiero. Naturalmente, e manera ku nos ta traha, e konsehonan ku nos ta duna, Nunka ta bai ta un konseho ku ta pone e pais den den jeopardy. Mi ke men nos a traha asina duru pa nos a yega kaminda ku nos ta, di deficitsnan den nos presupuesto pa surplusnan i bo no ta bai pone esei na peliger. I ora ku esaki ta keda diskutí ku Directie Financiën, dus uiteindelijk nan ta esunnan ku ta mira e kuadro finansiero den su totalidat, anos ta mira solamente loke DIMP ta kobra. Nan por duna un go, un green light, si esaki ta fit den e kuadro si òf no. E ta konta pa sektor privá tambe? E ta konta pa tur hende. Tur hende, E ok, ya, ya. klase trahadó, e Ya, ya. klase trahadó. Ok, ok, ok. Dus den e kaso aki, ora ku Directie Financiën ta mira e kuadro den su totalidat, e surplus ta keda garantisá i ainda tin mas plus boven de surplus. Dus den e kuadro einan, Por a duna un green light pa e konseho bai gobièrnu i pa gobièrnu tuma e desishon finalmente pa ku e rebaho di impuesto di inkomstenbelasting, loonbelasting. Dus ta un kos ku nos a mira ku tin un trayekto kaba desde 2018, kaminda bo ta mira e e tendensia di e e kambio di impuestonan direkto pa kambionan di impuesto indirekto. Anto mi ta wak ku hopi biaha nos ta bisa ku ya nos kier Bai sondia e posibilidad pa introduci un BTW na Aruba. Guess what? Si introduci un BTW lo mester haci e mesun ehercicio. Lo mester either elimina inkomstenbelasting, loonbelasting por completo of reduci esaki atrobe den un forma mas drastico ainda, mirando cu un BTW, bo no ta bai papia di un BTW di 7%. Bo ta bai. Plan ainda? Esei nos no Un sa, desishon nos no polítiko. atende, sí, korekto, nos no atende niun desishon formal pa bai introdusí esaki i e ta bai tuma su tempu mirando pa e prepara, preparashon sigur ta kosta un dos pa dos aña i mei. Promé ku bo ke introdusié di un manera korekto i bo por garantisá entrada di impuesto. Kòrda ku nos trabou i nos tarea ta pa garantisá e kobransa di impuesto i pa fasilitá e kontribuyente pa por kumpli ku su responsabilidat fiskal. Dus uiteindelijk tur nos konsehonan ta basá ariba e feit òf e fakt ku nos por garantisá e entrada. E ta un e ta un konseho balansá i e ta un konseho ku ta kumpli ku normanan ku tin, afsprakennan ku tin ku CFT pa ku en het kader di nos presupuesto. Awor ti biaha preguntanan ku ta bin ta ku si un gobièrnu demisionario por a tuma un desishon manera esaki. Pasobra un desishon polítiko bai entre otro, pero por ta dor ku e lo benefisiá e Klase trahadó e ora ei si e bai perhudiké nan no por tum'é pero si bo komo di biaha si bo ke tuma un desishon ku lo bai yuda e òf hasi e persona laga e ke ta mihó pa e siudadano e ora ei nan por tuma un desishon asina. Sí, a base di artíkulo 25 di e lei di inkomstenbelasting un minister di Finansas por ahustá Begin van het jaar, solamente na e, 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 ban bisa per 1 januari e por ahusta e tasanan di impuesto di inkomstenbelasting, loonbelasting. Y naturalmente e gobierno um, ku ta sinta ta esun ku ta disidí si ta un lopende zaak si of no. Nos a komprondé ku e desishon aki ta karga e, e aprobashon di ministerraad. I tambe ku Staten a wòrdu informá di e desishon ku a wòrdu tumá, no. Dus si Minister Raad ta bisa esaki ta un lopende zaak, nos ta sigui kuné. Uiteindelijk e ta desishon di gobièrnu pa sigui kuné. I e desishon lo mester wòrdu getoets si e ta kumpli ku e kuadronan finansiero, i si e ta kumpli ku e kuadronan finansiero mi no ta kere ku tin un problema. Ya. Esei ta un parti di kona ku nos kier a tende awe. Un dje kosnan tambe ku hende ta puntra nos, señora, ta e hendenan ku ta bende kos online. Por vraag en aanbod, nan ta pasa tuma plaka for bo mitá na man, despues ku ta yega. Bosnan a yega na un fórmula kon pa atendé ke koki? Bueno, nos tin... Bos tin boso watchdognan sí, den, den? Sí, nos tin nos watchdogsnan. y si um, y nos tin, ban bisa, uh, hendenan ku casi mi ta bisa nan por join nos team di, di, di audit of di FIOD, pasobra ku nan tambe por bisa tur hende den comunidad ta duna señalnan ora ku nan ta wak ku kosnan ta bai, bai fesla. Uh, nos tin un tiplijn ariba nos website, uh, www.impuesto.aw, kaminda ku uh, anonim, anonimamente of ku bo nomber bo por geef door um, Nan ta hasi? actividadnan. Sí, nos ta haya varios uh, tipsnan den nos uh, FIOD afdeling. Kiko number ta? Di bo E konosí? ta un, e ta un digitale formulier. Dus Ah, riba ja, nos ja. website, bo ta bai den formulieren, bo ta Digitale manda. formulieren, dat bo ta wak um, helemaal abou, kaminda E bo ora por bo sa meld check? aan. Fraude aanmelden, sí. Pero bo por yama nos tambe, of nos ta haña diferente karta tambe, ku nos ta mira ku tin aktividatnan ku ta eigenlijk ilegal, uh, kaminda hende no ta paga impuesto, i nos I ta nan no ta stur- registrá tampoko na, na KVK? No. Hopi biaha nan no ta registrá, nos ta wak uh, Facebook, nos ta wak Instagram, nos ta wak um, diferente, ban bisa plataformanan Social, te asta bin un fenomeno ku ta via WhatsApp groups nan ta manda roep op sierto servisionan i e ta un closed group ke men esunnan ku ta den e grupo ta haña informashon, esnan ku no ta den grupo no ta haña informashon pero somehow tòg Belastingdienst ta haña sa di aktividatnan kaminda ku no ta karga impuesto. Pasobra uiteindelijk Speed si nos wak bon Si nos tur paga, uiteindelijk nos tur ta paga menos. Si ta un grupo chikito so ta paga, bo ta haña bo ku gobièrnunan ta haña nan mes forsá ta subi tasanan di impuesto, pasobra no ta hañando e fair share di impuesto ku nan ta supos di haña. Pero si tur hende ta paga, eventually mi ta kere si nos wak nos GDP ku ta ya kaba un seis milyard, shete milyard, Nos ta un pais hopi rico na entrada y si tur hende ta paga y ta cumpli cu nan impuesto, uiteindelijk e ta beneficia nos tur. Bo ta haña bo cu posibilidadnan juist cu tasanan di impuesto por baha en bes cu ta subi tasanan di impuesto manera nos a conoce den e ultimo añanan. Señora, un dje otro puntonan cu kisas ta bon pa nos papia riba dje ta, mi mester hari pasobra mi mester hari. Ta e asunto di e pagamento di number di auto. Esun e e loke e ahuste ku a kabia tuma lugar na comienso di aña, e lo bai kosta pais Aruba un total di kuanto pa aña? E lo bai ku gobierno lo haya menos? Op jaarbasis, si op jaarbasis, si bo wak e e e realisashon di entrada di bini 24, I tambe e proyekshonnan ku nos ta traha kuné pa ku e kresementu di ekonomische groei ariba e totalidat e ta un 0.3 prosènt di e totale entrada. Dus e ta algu ku ainda ta keda un ariba e surplus di 1 prosènt. Bo tin sigur hopi mas entrada ku ta duna espasio pa bo bisa maneho pa futuro gobièrnunan por pone nan mesun vishon i nan mesun pensamentu tambe na dje. Akinan tin un pregunta puntra unda jaarrekening ta? Paso a base di kiko a yega na surplus si no tin un jaarrekening? Bon ya, de laatste, de laatste biaha ku mi a check mi ta directeur di Belastingdienst. Jaarrekening ta eigenlijk un trabou ku ta resortá bou di Directie Financiën. Ma komprondé si ku nan tin un plan pa por hal ene retraso ku tin. Segun mi 2019, 2020 tambe ta kla i nan tin tambe un plan pa 2021, 2022 i 2023 keda kla den e promé mitá di di aña aki. Keme tin un bista mas o ménos kiko e gastunan ta pa bo bisa bo tin un surplus? Sigur, un bon surplus bo ta Sin jaarrekening? No, surplus bo ta papia di entrada. Naturalmente tin diferente manera ku bo por midi kiko ta bo bo gastunan, bo entradanan. Si mi por kontestá e pregunta einan, si bo tin un negoshi, por ehèmpel, durante aña bo sa kaba ki ta bo entrada ku bo gastunan. Bo bo jaarrekening ta un refleho, bo bisa, bo ta finalisá, bo ta sera bo boekjaar Ku un jaarrekening, pero esei no ke menta te ora ku bo tin un jaarrekening bo tin bista di bo entrada ku bo gastunan. No, durante aña bo tin un bon bista di kiko ta bo gastunan i kiko ta bo entradanan i hopi biaha no tin un sorpresa ora ku bo ta sera un jaarrekening. Dus nos no mester pensa ku a paso no tin un jaarrekening nos ta dirigí un pais kompletamente òf siegamente nos ta dirigí un pais. Gobiernonan naturalmente tin bista den detayes di kiko ta entrada, kiko ta gasto pa kada aña y e jaarrekening bo ta presente uiteindelijk pa formalisa bo por bisa un boekjaar y pa presente esaki na parlamento y discuti con e aña bay y dicon tin cierto beleids bo por bisa beslissingen cu worde tuma den un bepaald jaar si of no. Otro pregunta, ta husto pa un pensionado riba 70 aña yende y cumpli cu su aangiftebiljet nan no tin nada pa declara? Si e pensionado no tin nada pa declara ya caba entrante e boekjaar 2023, dus aña pasa, nos a saca diferente, varios pensionado for di nos bestand. Ke men si e pensionado aki ta ricibi solamente entrada di pensioen di SVB, e no ta suppose di a haya un formulario inkomstenbelasting. Dus e pregunta ta si e ta husto, laga nos spliké asina kinan, si e pensionado ricibi un formulario di Departamento di Impuesto, E ta obligá pa entreg'é, maske ke no tin nada pa deklará. Dus laga nos ta tòg diligente den esaki, paso keda sin deklar'é òf keda sin entregá e formulario tin e konsekuensianan ku ta bai haña aanmaning, ku ta haña but, ku por ta haña un kobransa taksativo. Dus por ta tin algun penshonado ku ainda falta di di wòrdu bo por bisa deregistrá, pero mayoria di penshonadonan ku tin solamente entrada di SVB, No ta den nos bestandnan mas. Dus nan no ta supose di haña formulario 2023, 2024 going forward. Yo aki nan ku mas timpo, so ta hopi Bo pregunta telefon tin. ta hot. No, ta hot. Hopi hot. Kinan miti un. Bosnan ta atrasá ku bezwaar di 2016 pa 2018? Sí, nos tin un retraso di bezwaar, manera mi a menshoná anteriormente. Esei ta e, ban bisa, e úniko retraso ku nos tin. Nos tin un plan spesífiko kaminda kada ekipo ku ta traha riba e bezwaarnan ki nan tin un target di duizend bezwaarschriften, dus mil bezwaarschriften per team per maand. Aña pasá nos a sera un aña ku nos a du af 84.000 bezwaarschriften. Dus durante e aña aki i volgend jaar, dus 2025 i 2026, Nos ta premirá pa keda kla ku tur e bezwaarschriftennan. Dus nos kontribuyentenan por spera sigur un kontesta pa tur bezwaar. I no ta asina ku nos ta traha solamente pa un aña. Ke men si tin un kontribuyente ku tin un bezwaar aden pa 2016, si esei tabata e pregunta, 2017, 2018, nos ta atendé e, bo a bisa e account di e kontribuyente ariba su persoonsnummer nivo. Ke men nos ta atendé Ku tur bezwaar ku tin habrí riba su nòmber pa asina e por keda kla den un solo biaha meskos nos hasi ku e restituties nan. Señor, si bai un rato riba e, e, e loke te parte tin di... tempo ainda, Sí, no mi ta tin- mi hijack tin- full bo No, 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 programa. doble informacion aki ta importante, pasobra e pueblo ta, un ta scapa un hende cu no ta paga belasting, men nan ke informacion. Prome cu mi bai ariba loke te pagamento di number, toch tin hende ta puntra mi ki nan e esnan riba 60 por bai busca nan number entre ocho or cu nuebe or? Sí, nos ta manehando. Djis yega? No, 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 no. E, e djis yega aki nan speed, um, na mi contaba un tiki di e thought process. Dus e proceso. Laga nos cuminsa. Con ta bayendo Sí. cu e proceso di number di auto? Di cumplimento. Prome cu nos yega e ora Sí. na e parti di ki ora Sí, ken di por, ki ora afspraak. no por. Sí, correcto. Dus si nos wak e cumplimento pa cu um, pago di impuesto di vehiculo di motor di aña pasa, 2024, compara cu 2025, Um, pa ku 2024 nos tin un kumplimentu di 86%, ku no ta malu. Esei ke men 86% di e totalidat di nos kontribuyentenan a kumpli ku nan ku nan pago pa full aña di e impuesto di vehíkulo di motor pa 2024. Nos tin un non-compliance, dus un inkumplimentu di 14%. Si nos wak e kumplimentu di 2025, ora ku nos a draai e numbernan shete di yanüari, bo bisa promé siman di trabou, nos tabatin un kumplimentu di 34%. Dus 34% di e kontribuyentenan a paga sea mitá aña òf full aña di nan impuesto di vehíkulo di motor. Awe nos ta konta ku un kumplimentu di 60%. Dus 60% di nos kontribuyentenan a kumpli ku nan pago, sea pa mitá aña òf full aña, i nos tin un non-compliance di 38%. E deadline ta yegando, 31 di yanüari ta e fecha final. Dia di zundra. Dia di zundra, mi ta kere bosnan lo bin live atrobe. Atrobe. Nos ta ei ora kos ta bon, ora kos ta malo. Tin biaha mi ta pensa, anto miho boso koe tur e videonan, anto djis play e, djis pone, djis primi play. No, pero tin Pasobra biaha e ta un, e ta un, un kos ku ta recurring i hopi biaha nos ta sinta pensa bisa kiko a kambia i kiko por wòrdu hasí pa por kambia e komportashon di pago di nos kontribuyentenan. E ta, e ta inkreibel pa pensa ku nos ta un organisashon di 220 trahadó, nos ta purba fasilitá e kontribuyente Pa por cumpli, nos ta duna e espacio na e contribuyente pa cuminsa paga nan impuesto di vehiculo di motor fe september aña pasa, dus fe september 2024. Un contribuyente, imagina bo speech, si mi tin cu paga 150 florin, cu ta mita, e prome mita, no, di e impuesto di vehiculo di motor, Mi por a cuminsa paga fe september caba 50 florin cada luna. Ke men den tres luna lo m'a yega mi 150 florin. Si m'a cuminsa paga fe november mes, dus mi no a paga na september, lo m'a paga november 50 florin, december 50 florin, januari 50 florin y m'a yega mi prome mitad di aña. Dus nos ta duna espacio na nos contribuyentenan. Nos ta duna informacion, nos ta nos ta manda comunicacion, nos ta traha cu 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 como ta bisa un tipo di holoshi cu ta duna un countdown. Constant nos ta bisa falta tanto dia, falta tanto dia. Un djis ki e countdown ta bay cuminsa atrobe cu nos falta tanto dia pa pa e fecha final. Y tog nos ta mira cu na e delasto dia, e delasto dia di di e fecha final di e pago di impuesto di vehiculo y di motor, Nos kontribuyentenan ta sali den gran forma pa bin paga. MFAnan ta yen, nos nos hoofdkantoor ta yen. Bo mes ta bin paga na novèmber, bo a drenta den nos salanan, un tin yun alma den e sala. Tur hende ta aglomerá dia 27, 28, 29, 30, 31. Dus esaki ta e siman ku nos ta bai skucha zundramento, ku nos ta bai mira ku Marco ta bin live, e ta bai entrevistá hende. E I mi, i mi ta puntra mi mes, dikon? A Mi mi ta tin, puntra mi a mi mes, tin, a mi tin un, un kon nos poco por evitá No, esaki? pero señora, di berdad, mi Spliká no mi, sa. pasobra mi ta kere No, mi Papa ta, mi ta, Dios poco a di bo duna mi splika. un dos plaki sinti di tur e trabounan ku Mi nos no a hasi den afgelopen jaar, mi ta kere ku nos a Kuanto purba. hende boso tin ta paga belasting na Aruba? Nos tin hopi hende ta paga belasting na Aruba. Kuanto mas o menos? Tin un for kabes? Di no, bon ya, nos tin diferente Oficial. tax types. Bo por bisa e mester ta un sigur un 60 mil of mas. Awor señor ta kere ku señora por please 60 mil hende na Aruba? No, bo por please tur Anos un hende, no. pagina ku tin kasi 200 mil follower. Señor ta kere nos por please 200 mil follower? No, Ke men nos hamas, mes leu leu ta hamas. hay un koba ariba nos mes un page. Y nos No, pero don't get me wrong. Nos No, no no, tin p'esei, no, p'esei me, paso, ti Nos tin biaha un trabou pa hasi. Poko Awor, di pa splika. Aha. E hende ta para den rei, esun ta bin di Ecuador, esun ta diabetico, esun a bebe su Correcto. juice, e a dar su alcohol, el a kai flauw, e ambulance a bin, 24 ora ta bin. Semper. Awor, Pesei bo splika poko di, awor nos a kambi'é, sorry, nos no, bos, DIMP, sorry, a kambi'é. E maneho pa aliviá. Ban awor ku e sistema kaminda bo ta traha afsprak, e ta kana lihé, por ta, por ta mi ta kere bos nan a kambia awor, ta bin un tiki mas, bo duna un tiki mas hende chèns. Ok, ku ta hopi bon. Pasobra bo sa kuminsá un sinkuenta, pa bo sa hise awor. Korekto. Anto. Tampoco ta bon. Ke men e hora mi no sa. Mi Sí, no sa. no, Mi ta nos djis no keda ta me den- mei, nos pasobra ta- nos tin ku skucha pueblo. I si e pueblo ke papia, nos, nos plataforma Sí. ta pa e pueblo e, e, ventilá nan doló di biaha. Sí, mi ta kere si nos tabata, si nos tabata den e trabou di please hende, nos lo ta tin otro trabou. Pero e trabou ku nos tin, ta un trabou ku ta difísil pasobra nos ta kobra impuesto. Niun hende no ta gusta paga impuesto, tur hende ta rabia ora nan tin ku paga pasobra bo ta touch nan kartera. Pero awor si yega e momento Kaminda. entrega plachi, anto e hende ke nan plachi Sí, e ora pasobra nan a aha. pag'é. Ke men nan yega na, nan yega na mi amigo Edgar na My Time kumpra un hamburger, nan a pag'é hamburger, nan kere hamburger. Anto Sí, awor anto ke nan ta esei ta e ke. diferensia, bo a paga pa un produkto, den e kaso aki bo a paga bo impuesto. Ke No, men pero e, segun nan e, e e plachi, persepshon. e plachi segun nan no mester a di bia. Ja, pero e persepshon ta ku ta pa e plachi, ma m'a paga treshen florin pa e plachi, no ta korekto pasobra bo a paga treshen florin na impuesto di vehíkulo di motor. E plachi ta kosta dieskuater florin. Awor, splika mi, por ta tambe ta robes òf por ta tambe ta wak un kos robes, e plachi ta válido pa sinku aña, binti 25 te ku binti 29. Ki purá nos tin? Pasobra nos a wak lei, nos a wak, kòrda bon, nos trabounan ta basá a base di kuadro di lei. Lei ta bisa i ta stipulá ku bèrdat bo mester tin un plachi di number ahustá na bo outo. Bo tin e Landsverordening Wegverkeer i bo tin e Landsverordening Motortuigbelasting. Den e Landsverordening Motortuigbelasting e nan tin e tasanan di impuesto poní, tin poní tambe ku e impuesto di vehíkulo di motor bo tin ku pag'é adelantá. P'esei e fecha final ta 31 di yanüari pa e kuartalnan ku ta bin. I tambe den e Landsverordening Wegverkeer ta poni ku e ámtenar, e funshonario públiko ku ta otorgá e plachi di number mester kontrolá si e persona, dus e houder di e motorrijtuig, motorvoertuig, tin un seguro válido. Ke men nos ta skucha diferente kos, nos tambe ta lesa Facebook i nos ta bisa, oh, nan, nos ta wak ku hende ta bisa, oh, pero señora, dikon bo no ta duna pòstkantor plachi, parti plachinan? A mi sa Dikon ku bia bo no i ta. purba, anto tin hopi adrès ku no ta klòp. Anto ta yega na e adrès robes, e plachi. Un Exactamente. plachi na adrès Awor robes bo ta por peligroso. imaginá bo, bo plachi number na un adrès robes, No, anto un hende bai mi kometé sa. un atrako ku bo plachi number? A mi sa. A mi sa, ta p'esei Oké. bia mi tin ku splika e hendenan esei, pasobra a purba den pasado. Exactamente. E ta peligroso. E ta peligroso. Miho abo como don y curpa bin tuma bo plachi. Correcto. Awor nos a bin cu un sistema, manera bo a menciona um, um, terecht, uh, nos ta tin varios aña ama maak mee dos um, otorgamento di plachi, oranje cu blanco y e cora cu blanco. Uh, den mi trayectoria como directeur di Belastingdienst, um, e oranje cu blanco tabata bomboshi, manera bo ta bisa. Carnaval ta keda chikito mi ta kere, pasobra ta ku stoel, nan ta bin kampa kuater ora di mardugá, sinku ora di mardugá, e kontribuyentenan ta bin, hendenan grandi ku no ta bebe nan remedi, ku ta lubida di kome, nan ta kai flou. Manera bo menshoná, nos tin ku pone tent, nos tin ku pone ice tea, nos tin ku pone awa. Nos ekipo di BHV, ku ta Bedrijfshulpverlening, mester keda parat pasobra hendenan ta bira malo, suku ta baha, preshon ta subi, pleitamento, bintikuater ora ta bin live, ta ken a yega promé, ken ta para den rei, bringamento den rei. I nos a bisa e kos ki no por. Esaki no ta e manera, esaki no ta e eksperiencia ku nos lo kier pa nos kontribuyentenan tin. Nos kier pa nan tin un eksperiencia positivo ku nos departamento. 20 20 nos a nos a nos a palabrá ku nos ta bai kambi'é, kiko a pasa? Pandemia dal. Nos ta kòrda ku e plachinan tabata lat pasobra dor di pandemia ta tin vertraging ku e container i nos tabata kla pa kuminsá otorgá e plachi numbernan, ami nos a haña e promé kaso di covid 13 di mart 20 20. Einan nos a bin ku un pensamentu, ban organisá un drive-thru. Mi sa si bo oyentenan ta kòrda ku e tempu na 20 20 ta tin un drive-thru ku Belastingdienst tabata roep op kada siman un sierto reeks di plachinan. Anto nos tabata saka tur e plachinan bou tent, tur hende den e komunidat di nan outo, pasobra nos no por aglomerá, nos mester a mantené distansia. E outonan ta bin fe di Dakota, bo por bisa, pasa dilanti Fast Delivery i nan drenta serka nos, nos ta kontrolá tur papel di seguro. E outonan ta hasi un U-turn, ke nos ta traha ful ku barikada kaminda e outonan ta kore manera ku bo ta bai Disney World asina kinan. Anto. E hendenan ta haña nan plachi, nan ta haña nan, nos ta kontrolá seguro vooraf, nan ta haña nan plachi, nan ta bai. Awo, algu asina ta hopi grandi pa organisá, nos no tabata por hasi e otro dor ku tabata pandemia. Nos a bai bèk na mesa, bisa ok, binti 25 ta bin plachi number nobo. Kiko ta lessons learned? Kiko ta kosnan ku nos a siña? Kiko ta kosnan ku por bai mihó? Kiko ta kosnan ku nos por duna bo por bisa e added value na e kontribuyente? Anto einan a palabrá ku nos ta bai traha ku un afsprakensysteem. Esei men ku bo pago di impuesto uiteindelijk ta keda importante a base di lei. 31 di yanüari ta e fecha final pa kumpli ku e impuesto di vehíkulo di motor. Anto bo ta traha bo afsprak pa buska bo plachi number. Kiko nos ta wak? Nos ta nos ta konsehá i nos ta purba di di kampañá pa buska sinku plachi. Dus nos tin tres kalènder grandi ku nos ta manehá, manera ku bo a menshoná. Nos tin un kalènder pa e penshonadonan, nos tin un kalènder pa personanan individual i nos tin un kalènder pa kompanianan. Penshonadonan por buska kuater plachi, personanan individual por buska un máksimo di sinku plachi pa kada time slot. Un dies mi ta yega di kuantu time slot nos tin. I kompanianan por buska 25 plachi pa kada time slot. Kiko nos ta mira? Ku e kontribuyentenan, dus esnan individual ku ta traha un afsprak, ta buska un plachi, dos plachi so. Nan por buska máksimo sinku, ke men bo por hasi bo bisiña, bo mama, bo ruman, bo primo, bo prima, un fabor, bo amiga, bo amigo, un fabor di buska su plachi number tambe pa nan, pasobra bo tin un sita i bo por buska un máksimo di sinku. Pero nos ta wak e contribu. Agregá esun di bo. Agregá na esun di bo. Kiko nos ta wak ku e contribuyente ta hasi? No, ami tin un plachi mi ta buska, un plachi of dos plachi nos ta buska. Asina nos ta keda kla. Ke men e kalkulo ku nos a hasi ta basá ariba kada afsprak ta buska sinku plachi. Loke nos ta wak tambe, dus nos ta keda promové esaki, agregá sinku of buska sinku, pasobra uiteindelijk Asina ei nos tur ta keda kla. Nos ta wak ku klientenan tambe, ora di traha afsprak, nan ta pidi tòg e e komprobante di pago na Departamento di Impuesto via mail, nan ke haña e komprobante mandá, esei no ta nesesario. Si bo paga online, bo ta pone un komprobante di e pago online i tambe un komprobante di seguro den e afsprakensysteem. Bo ta añadié komo attachment. Anto verder nos ta kontrolá e pago, so nos ta haña tur pago di banko den nos sistemanan. Ke men ora ku bo buska bo plachi number, bo ta haña e kwitansia uiteindelijk uitgeprint. Loke tambe nos ta wak speed ku ta pasa ku e e e ban bisa e papelnan di seguro, comprobante di seguro, nos ta wak cu contribuyentenan ta pone un nota, nan ta pone un payment schedule of nan ta pone un factura di e segura, seguro. Nan mester echt pone e comprobante di seguro pa uiteindelijk nos wak si seguro ta valido. Ke men un factura, un areglo di pago of un email of un nota di e compania di seguro no ta suficiente. Tambe nos ta wak ku tin kontribuyente ta pone e komprobante di seguro bieu den e sistema. Ke men nos ta mira polisanan di seguro ku a kaduká na 2020 23, ku a kaduká meimei di binti 24. Dus asina ei nos no por prosesá, bo por bisa e plachi numbernan i duna e kontribuyente su plachi pasobra ku e komprobante di seguro tampoko no ta vigente. Ke men pa duna un un recap sin ku mi ta mi ta keda mi ta keda rap demasiado. Nos tin ku promove nos ta promove pa buska sinku plachi i menshoná e sinku plachinan tambe den e sistema di afsprak. No kaminda ku nos ta kontrolá e back end, nos ta kontrolá e pago, nos ta kontrolá e seguro i momento ku tur kos ta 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 good to go nos funshonarionan ku ta atendé ku e plachi numbernan ta saka e plachi number y si nos wak nos speech si nos wak nos ta haci sondeonan tambe no dus no ta un cuestion cu ta Luann di of ta señora Meverly Romano di nos tin te cu awo nos a procesa 3342 afspraak te cu juli y manera bo a menciona nos ta habiendo spotsnan mas Extra. extra nos tin un 19801 afspraak cu a worde traha di december te cu juli. Loke nos ta haciendo awor ta cu nos ta cluster e afspraaknan. Ke mester abo tin dos afspraak, nos ta hinca bo dos afspraaknan den un. Y no ta asina cu ta cada time slot ta un hende. Ke nos tin 52 time slot bo por bisa. Cada time slot por wanta cuater hende. Ku sinku plachi. Ke men nos a kalkulá si tur hende buska sinku plachi, uiteindelijk den seis luna bo ta keda kla. I bo tin un bista kuantu plachi a bai kaba? Sí, nos tin un bista kuantu plachi a bai kaba. nos tin sigur un 7134 plachi ku a bai. 7000? 7000. Falta hopi. Falta mucho mas. Falta tur. Sí, i nos tin ku aglomerá, nos tin ku cluster e afsprakennan di kon pasobra hendenan ta buska un, dos plachi. Dus ora nos wak kuantu plachi nos kontribuyentenan ta buska per keer, e ta gemiddeld dos plachi. Dus e promoshon pa buska sinku òf añadí sinku mester bira muchu mas agresivo. Hasi bo bisiño un fabor, hasi bo mama un fabor, hasi bo ruman un fabor, hasi bo amiga, bo amigo un fabor. Si bo tin un sita, buska sinku plachi. Buska e máksimo ku bo por buska pasobra ora i tur hende ta keda kla. I si nos wak e eksperiencia bo por bisa di e esnan ku si a bishita Belastingdienst i a dumei bo bisa na e survey, dus nos tin un enkuesta ku ta bai huntu ku e huntu ku e afspraak, manera ku e afspraak kaba, un 25.1 prosent di esnan ku a Eksperensiá e servisio ta bisa ku e servisio ta bon i ta hopi bon. Dus nos tin un 205 hende ku ta bisa ku e ta bon i nos tin 761 persona ku ta bisa ku e ta hopi bon e servisio. Pa esunnan ku ta bisa ku e servisio ta malo òf hopi malo, nos tin en total 4.7 prosènt, dus nos tin 19 hende ku ta bisa ku e ta hopi malo i 28 hende ku ta bisa ku e ta hopi ku e ta ku e ta malo. Dus hopi malo 19 I malo 28. Dus malo malo e no ta. No, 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 no. Dus, E kos ta ku e, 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 ora bo yega einan bo ta mira, bo ta pasa den djente, bo ta bisa, e ta Exacto, bon. dus mi no Pero ta- e hendenan ke nan, bo mester sa, ora nan bai, señora, ora ku nan, nan bai hasi nan afspraak awor ke enton nan haye te banda di juli, einan nan bai sa daña. Nan ta bai Nan haña, ta riba nan ta bai Facebook, haña un sin otro. ku, ora ku nan yega einan, enton nan haye di bia den nan man, kope nan, e hende ke nan plachi wou. I esei ta e problema ku nos tin. Ja. Manera mi a bisa, bo ta bai na My Time, bo ta pidi un hamburger, anto bo kere di biaba so bo Sí, paga p'e. esei ta ora bo ta kumpra e hamburger, den e kas ku bo ta paga impuesto. Plachi, impuesto. Sí. Awor ki polis ta na altura tambe ku aunke tin plachi kòrá, Kòrá ku blanku. Kòrá ku blanku riba kaya, Korekto. no nesesariamente Korekto. nifiká ku bo tin ku para e outo. Te Korekto. ora ku bo stan manda un karta, te Sí. ora bo bisa nan, okey, awor ki ta e momento ku Sí. segun nos, Tur hende por mester tin nan plachi blou. Correcto. Awoki nos tin dos luna bo bisa di E por dura un aña experiencia. anto? No, nos tin dos luna di experiencia cu e ba misa afsprakensysteem. Nos ta mira cu berdad e contribuyentenan ta busca un dos plachi. Nos ta bezig ta cluster e e afsprakennan. Nos ta bezig ta halando afsprakennan dilanti. Dus e contribuyentenan por bay expect un email caminda cu nan ta mira cu nan fecha pa buska nan nan plachi number a wordo hala y nos ta habiendo spots nan a base di e data cu nos tin e experiencia cu nos tin naturalmente nos tin te cu juni nos a proyecta pa por parti e plachinan y mi ta kere cu si nos cluster e afsprakennan y si nos keda promove pa bo añadi cinco dus buska cinco plachi uiteindelijk tur hende ta keda cla. Nos tin, nos ta wak famianan kaminda ku e pareha ta kasá i nos ta puntra e kontribuyente pero señora su kasá òf meneer su kasá tambe tin un plachi pa buska. No, no, e bai buska su mesun plachi. Esei ta feedbacknan ku nos ta haña, no. Dus si ta un, un, un nos ta buska e plachinan, ora klaro nos ta keda kla si nos tin 92.000 plachi pa parti. Pero bijvoorbeeld den mi caso m'a busca di mi, di mi casá, di mi mayornan y mi ruman y m'a keda cla, m'a busca cinco. Bo sa, dus bo por, bo por, bo por cluster bo afsprakennan y corda te hasta e funcionario publico mester traha afspraak pa busca su plachinan. Y nos ta, nos ta ubica companianan riba djasabra, companianan por busca 25 plachi, nos ta wak no solamente companianan cu ta brinda e servicio di, di duna Parti bo bisa plachi numbernan pa nan cliente, pero tur otro compania, ke men banconan, companianan di seguro, e dienstwagennan di gobierno, bo sa dus bo ta bo tin un compania priva, sali voor ha Pizza Hut ta busca pa tur su empleadonan of cualkier otro compania priva ta wordo ubica ariba e djasabranan y nan por busca un maximo di 25 plachi per time slot, ke men Si bo tin mas plachi pa buska, bo ta book tres time slot of dos. Ja. Depende cuanto plachi bo tin pa buska. Laga nos carga pasenshi. Bo sa loke pasa, señora, den un proceso di un luna di mas hende trahando y laga hendenan, ja, buska nan plachi y bai. Bo sa ke pasa den e koki mas? Un luna O sea, un luna nunca dole e ta cabes. feasible. No, den e sentido cu niun caminda rond mundo bo ta wak cu Bo por parti, even logisch nadenken, no 22.000 plachi den un luna. It's not doable. Of bo tin ku I bai vooral bek. ku nos ta bin paga na ultimo momento. Sí, dus bo tin ku bai bek na e na e e tempo ku nos tabata den aglomerashon, hendenan ta bira malo, hendenan ta zundra riba Facebook. E ta inhumano pa e pa e e kontribuyente pero tambe pa e trahadó, e funshonario públiko, no. Nos mester kòrda ku ta Ta funshonarionan públiko ku t'ei pa sirbi e komunidat, pa duna e e servisio elevá ku nos ta boga p'e, i nan ta keda hende di karni i weso, no? Mi hendenan ta bisa ku di bèrdat bo ta wak ku e kontribuyente no tur ora tin mesun pasenshi, nan ta drenta paden ku zundramentu, nan ta tira papel, i mi ta bisa ta nos trabou nos ta hasi, nos ta purba ubiká tur hende den e tempu ku nos tin pa hasié. Señor, un cos si, laga mi, laga mi, laga mi gradici den nomber di creditor e hendenan, usuarionan, clientenan di Departamento di Impuesto pa e trabou cu di biaha e señora di Total Cleaning, e meneer di Sea, hendenan di Sea ta haci eynan pa bosnan. Bosnan ta scapa mas cu un mankracht door di djis tin e hende nei einan, por ehempel Sea, Sí. segun mi nan hasta bira expert di belasting pasobra nan mete Nan yuda tin hende hopi nan aña ku yena nos, sí. papel, nan ta yuda bo. Nan tin hopi Sa- aña ku nos i i i ya nan ta parti bo por bisa kasi di e organisashon, nan ta komprende e prosesonan. Nan no ta solamente mantené orde si tin mester, pero nan ta of hasi limpiesa si tin mester. Mi ta sinti ku nan ta guia e hendenan ku bin. So hopi hende yega einan nan no sa unda pa bai. Sí, korekto. Pero e personal aki di sea, meneer Dirks tin biaha mi ta mira e ta atendé ku hende, mi no sa. Tur biaha ku mi bai ta meneer Dirks mi ta topa, mi topa otro hende. Sí. Awor nos tin un mas, Un mas? Aha, nos tin un I un señora tambe personal di di sea. di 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 Total cleaning. As e ta mi ta mira ta yuda hende bia, guia nan. Sí, nan ta hendenan ku ku sa kiko nos nos vishon i pensamentu ta ora ta trata servisio di kliente. Nos trabou, manera mi a menshoná, no ta un trabou fásil. Uiteindelijk loke bo kier ta pa e kontribuyente tin un bon eksperensia ku e departamento. Awor no ta tur kos ta perfekto, no. Mi no ta mi no ta bisa ku e organisashon ta perfekto, mi no ta at all bisa ku tur proseso ta ta alineá, ta efisiente, pasobra nos tin Suficiente trabou mi ta kere p'e añanan nos dilanti, pero si nos ke duna e contribuyente cu ta yega cerca nos, y mi sa tin varios critica pa cu telefoni, no tur ora nos ta coge telefon, dus nos Esey ta tin un nos. yamada ki nan, nan puntra si bos por haci bos yamadanan free, gratis, pasobra hende ta keda na liña. Awor ki mi haci un yamada di un meneer di 94 aña, mi ta pidi una señora e number. Pa Esei ta algu nos lo mester palabrá ku Seitar pa mira si esei ta Pasobra nan posibel. ke men di bèrdat, nan ta bisa ku nan no ta haya. Ma bo ta mira ki number mi ta yama. Mi di mi ta un hòmber di 94 aña, mi ta yama, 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 nan no ta atendé mi. I e, e, imaginá bo, 94 Sí, esei aña, ta- ainda, ainda ta preokupá ku su ainda belasting. Sí, i, i ta kosnan ku nos ta tuma na serio, no? Mi ta bisa wak e, e kontribuyente ku kier yega, ku kier ser un areglo di pago, ku kier ta den kontakto ku e departamento, no No lo mester warda asina largo na telefon. Nos tin nos retonan si ku personal. Mi ta kere den gobierno esei ta tur kaminda igual. Nos mester ta hopi kouteloso ora nos a bisa ah nos tin ku manda ambtenarnan kas pasobra mi ta kere nos no ta realisá kiko ta bai sufri ora ku nos tin ku manda ambtenarnan kas ta e servisio. Ora bo no tin hende pa hasi e trabou, anto bo no a digitalisá bo prosesonan i outomatisá bo prosesonan, bo tin un gran parti di e trabou ku ta wòrdu hasi dor di hende ta kai afó i si bo no tin hende e trabounan no ta kana. Dus e mester bai man den man ku digitalisashon, outomatisashon. Mi ta kere nos por tin un gobièrnu muchu mas lean, pero nos mester outomatisá i nos mester make sure ku e servisio ta keda na un nivel haltu. Esei ta loke nos ta boga p'e. No tur ora nos ta logra, y esei mi ta consciente di dje, nos ta consciente di dje como ekipo, pero si mi ta kere Speed, si nos mira afgelopen tien jaar, mi ta kere, di bia mi ta haci joke, mi ta bisa ta Jose Feliciano mes ta mira cu e avancenan den e departamento ta avancenan cu nos a traha hopi duro pa yega caminda cu nos ta, y ainda nos tin cosnan y retonan nos dilanti pa por atende cu nan. Señora, tog ya dos pregunta mas pasobra mi no por sigui wak e telefon. Mi tin como shen pico app. Mi ta sigur cu 90% ta tin di haber cu. Y awe bo ta bo so, ke men Patrick no ta ahí pa yuda bo tampoco. Y ainda mi falta par entrevista largo cu ta bay tuma lugar. Ke men, un hende por trami gimnasio un bezwaar. no wòrdu behandeld si e ta kaduká, e por kaduká. E por kaduká. A base di lei, un inspektor mester duna uitspraak òf bezwaar den un aña di tempu. E kontribuyente no ta pèrdè su derecho pa bai den beroep, dus pa bai korte. E por bai korte despues di un aña si e no haña kontesta di inspekteur. E tin dos aña di tempu pa bai korte e ora einan, dus tin un término muchu mas largu. Loke nos ta mira ku si un hende mester bai korte paso e no a haña un uitspraak òf bezwaar, hopi biaha huesnan ta verwijs door e kaso pa inspekteur, pa inspekteur tòg tuma uitspraak, duna uitspraak. P'esei nos ta mira ku nos tin un tarea grandi pa hasi ora ta trata bezwaarschriftennan i hopefully aki dos aña, mi ta kere mi ta bai asina largo, lo mi por duna in ieder geval un update di kon ta bayendo ku e bezwaarafhandeling ku nos lo por tin esei tambe bou kontrol. Ok. Ai ai ai. Bon, mi bisa kinan ku grondbelasting bo sta hel tambe? Sí, grondbelasting tambe ta parti nos trabou. un hende pa koe telefon y no tin... Nos tin un loket di grondbelasting na nos front office. Ke men nos tin, si tin un afspraak ku nos funcionarionan di afdeling grondbelasting, nos tin un loket, si mi no ta erá, ta djesun of djeshete. Esei lo mi tin ku keda debe bo, pero tin un loket special pa grondbelasting pa atendé ku nos clientenan. Ora bo yena bo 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 citanan pa busca plachi, una bes bo yen'é bo no por agrega mas, no? Sí bo por agrega. Anto esei nos ta Con e ta bai? Pasobra nan ta bisa cu nan no por. Mi a manda un grafico, mi no sa si bosonan tin nele, di e e delasto caminda bo ta wak e citanan di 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 motortuigbelasting. No. No, sigui bai, esei. Dus ora un contribuyente ta haña un e ta haña e appointment den su email, ku nos a konfirmá su appointment, kaminda e flecha kòrá ta, bo ta wak ku bo lo por kanselá, bo por kambia bo appointment. Ora bo klik riba dje e ta hiba bo den bo appointment. Ke men stel di voor ku mi tin un afspraak anto mi a pone dos plachi so pa mi buska, pero mi tin máksimo sinku pa buska, mi por agregá tres plachi mas. Mi ta agregá naturalmente komprobante di pago, mi tin ku agregá tambe e komprobante di seguro válido i ariba bo ta pone kuantu plachi bo ta buska. Dus ora e ta bira di di dos e ta bira sinku i bo ta pone kada plachi èkstra den dje. Dus nos no mester pensa ku ema ku mi traha afsprak mi no por hasi nada ku e afsprak, bo por añadí tres plachi mas, bo por kanselá, bo por reschedule bo afsprak. Asina ei nos por ubiká tur tur hende. Ja. Awel, e ora ei señora, em, laga nos lag'é te nan awe, sa ku ki ora señora bin, nos sa ku nos tin un dia largu, em, i pa mi lo mas sigui, pero mi tin dos No. entrevista. No, no, paso O oyentenan ta kai na awa, nan ta haña kos laf kaba. No, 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 señora, mi telefon ta yen, mi telefon ta yen. M'a manda numero pa señora di e meneer di 94 Ok. aña. Ok. Pa laga e personal si por yamele. Mi ta contento tin biaha cu mi ta manda pa departamento. Señora mes tin biaha informacion cu ta drenta. Correcto. Y bosnan ta follow up Sí, cu di hendenan. biaha. Pasobra e hendenan ta skibi mi back y Sí. bisa mi cu nan ta. Y mi a bisa esaki mas cu un biaha cu nan haya yamada. Sí. Y tin biaha nan ta yama pa nos critica. Pero mi ta prefera di coge e number busca un solucion. Claro, no tin mester. Mi ke men manera mi a menciona e e organisacion ta un organisacion grandi cu procesonan compleho. Nos no ta lanta mainta bisa ban wak con nos ta bay nek e contribuyentenan awe. No, ke men nos lo kier duna nan un bon servicio, nos kier yuda nan mas lihe posibel. Y si tin un hende berdad ta yega na boso redaccion bisa ey bo sa mi ta disgusta, mi a haya un mal servicio of mi ta purba di tuma contacto cu nan y mi no ta drenta den contacto cu e e departamento, mande pa nos y y nos ta di biaha atendé ku e kontribuyente i mi ta kontento di tende ku nan ta bin bèk i nan ta bisa ku e ta bayendo bon. So bijvoorbeeld ku e afsprak di plachi number mes no, nos ta wak hopi kritika riba Facebook pero nos no ta mira e kosnan ku ta bai bon. Boso boso amigo Marco e pari nan wak si ta un hende ta kritika boso lugar Nada. ochenta 90% a gaba. Sí, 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 pero no riba Facebook. So riba Facebook nos No, ta, paso nos ta no, critica. No, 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 paso nan, nan no a yega na e beurt ainda pa busca plachi. Ja, Pero juist. ora cu nan yega y nan wak Nan con wak el a con bai, e ta bai. ta diferente como que ta dos Nan ora holanda percepcion madrugada bai para de rey. Correcto, nan percepcion ta cambia. Di loke nos ta wak, e sondeonan cu nos ta haci, den dos, tres minuut un hende ta drenta y sali cu su plachinan. Nos ta controla den back end prome cu e fechanan yega, nos ta prepara e plachinan prome cu e afspraak yega. Ke men ta asina cu ora bo yega e ora ey, E funshonario tras di bali ta bai buska den rèki ta unda bo plachi ta, despues a tempo haña e plachi. Nos ta traha vooruit, ke men nos tin dos, tres dia, òf no ta kuater dia mes, saká kaba poni kla pa e kontribuyente ora ke yega. Ke men manera ke yega su sita nos ta kontrolá ku ta e persona bèrdat ku a traha e sita pa bin buska su plachinan, ku ora ku ta e persona ku a traha e sita Mester bin buska e plachi. Mi a haña varios hende ta bisa mi, oh, pero mi kasá bin buska e plachi. Ami a traha afspraak, mi kasá bin buska e plachi. Ami no sa ken ta bo kasá. No, ke men, si bo traha e sita. Nan ta bin ku papelnan den man tambe atrobe, toch? No, no mester bin ku papel den man, pasobra nan a entrega tur kos via e sita. E ID bo tin ku Mi ta mira hende ku ta identifiká. bin ku papel den man, si. Por ta nan ta bin kuné pa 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 Alsnog. siguridat, alsnog. Pero den e kaso ku e persona ku traha e afsprak ta bo ID, bo ta identifiká bo mes, nos ta wak ku bo tin afsprak, bo ta pasa paden i nos tin bo plachinan kla kaba. Dus ta kuestion di kontrolá i ta bai ku e plachi, pasa un felis dia i nos ta sigui ku e siguiente. I si bo seguro, manera awor ku hende ta boek sita, nan ta hete na juli, ma komand'é. Y, y awor E seguro caduca in the meanwhile. Aha, kiko ta pasa? Si e seguro ta caduca in the meanwhile, nos ta wak esei tambe den back end, no? Naturalmente nos ta tuma contacto e contribuyente, nos ta bisa e contribuyente bo cita ta na juli, pero nos ta wak cu na mei, por ehempel, bo, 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 bo seguro ta caduca. Por fabor, make sure cu or bo ta añadi bo polisa nobo pa ora bo busca bo plachi. Nan por añadi e polisa of nan por bin cune na man, ora ku nan tin nan afsprak. Dus nos no ta kanselá nan afsprak si nan no tin un, un, un seguro válido by then. Pero sí nan mester, nan mester zòrg ku ora ku nan ta bin buska e plachi, nan tin un seguro válido. Esei ta loke e lei ta preskribí. Señora, hopi danki pa tei awe. Mi ta kontento ku señora a a bin seka nos pa papia i splika e komunidat. Mi ta kere hopi hende lo bai kontento awe. Kiko ta e number korekto? Pasobra esei mi a puntra meneer awor, pasobra ta tin un shete tres, un shete kuater. Shete kuater. Sinku bini dos, sinku bini dos. Si, no, mi sa. Mi ta kuater, tin un shete tres ku no ta funshoná mas, nos a splike, pero esei ta den e buki telefon, aparentemente. Si, nos tin ku kambia e buki telefon. Aha. Nos Anto tin ku esei kambia. hende yama. Pero, anyhow, despues nos ta wak e number, mi meta menshoné un par di biaha. Ok. Por ta bira un propaganda no pagá pa departamento di impuesto. Nan ta zundra bo, nan ta zundra bo. No, nos Si. ta hasi nos best, naturalmente nos tin nos retonan ku personal, ku nos tambe ta deal kuné, pero mi ta kere ku mas i mas e departamento ta demostrando di ta un departamento serio, nos ta bai om ku nos enkargo di un manera hopi serio, dunando un servisio elevá na e kontribuyentenan. Pa asina ei tur hende por kumpli no, fasilitando e kontribuyente pa kumpli. I e tarea no ta un tarea fásil, ke men nos ta wanta hopi zundrá, pero nos ta traha duru tambe. Ke men bo mira e e e trabounan di di afgelopen jaren, bini bini kuater mes, mi ta super orguyoso di e ekipo di DIMP i tur funshonario ku ta yuda karga e e trabounan i e vishon di e departamento. Ok, señora danki pa tur kos, éxito ku bos trabou, hopi pasenshi, esei ta importante pasobra den e trabou bos nan ora bo ta sirbi tantu hende di mes bo no ta bai komplase tur, bo no ta bai plis tur, esei ta normal, saka nos tambe, ke men un ta gusta un notisia otro no ta gust'é, kada ken ta na komentario, hende ta mòndig awe nan meta kòmenti riba Facebook, ke men bo no mester keda sin, bo no mester keda sin druma anochi pa No, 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 e ta parti di e trabou. E ta un trabou. Ke men ora ku mi sali fi DEMP, mi tin otro ròlnan pa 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 fungi. Dus nos ta yega si tur dia ku smak, ku hopi smak i hopi pasenshi pa por mehorá. Sigui hiba e pais dilanti. Asina mes. Shonan, un biaha mas. Tende, no mester preokupá pasobra bo number mester ta pagá pa 31 di januari pa bo no haya un kayente ok pa bo no haya un but esei ta e e numero mester paga mientras tanto bo por kere ku bo plach kora ku blanko si bo no haya e blou ku blanko trankil polis no ta bai para bo pasobra awoki pasobra bo tin plachi kora ku blanko e por para bo si bo no tin bo number pagá. Pasobra ta un yamada ta hasi pa Centrale Post, check e number di bo auto y si bisa e no ta pagá, e ora ei despues dia 31 cu placer nan por duna bo un but, locual bo no kier. Ke men un ta pasobra bo no ta bay bo placha awo, nifica cu bo number mester pagá. Y si bo no paga bo number di auto awo, diesdos or di anochi ta bati, E software automaticamente ta bisa bo cu e siguiente biaha cu bo bin pa paga. Si bo plachi ta kosta 300 florin pa aña, bo tin ku bai paga 450 florin. Ta bin 50% di but ariba dje paso bo no a paga. Ke men, bai paga bo trankil shona. Mi mes a keda sin paga un number di brommer paso mi no ta tin e brommer mas. I m'a lubida di bai kansel'é paso mi ta tin e plachi etcetera. Wèl, m'a bai poko dia di ku mi shon, bo tin ku habri ei. Di binti 23, ke mester a paga binti 23 ku multa, binti 24 ku multa. I ora mi disidí di buska un bròmer, paga binti 25 tambe, anto e ora ei subi bròmer bèk. Ma asina ta bai. No, Asina ta pa bai. mi no pèrdè plachi. Pero señora danki, tur kos bon. Masha danki, Bai Speed, poko pa e poko. spasio i pa e tempu. I hopi pasenshi, pasobra den Wandergang ta bisa ku Ya Geoffrey Wever acepta Financiën y Economie, ke men lo boso haya un, no un minister femenino, pero un minister masculino, probablemente si tur cos keda cla, lo atende cu e departamento. Sí, nos ta traha cu smaak y cu tur minister cu bin nos ta sigui Engrandecé bo por bisa pais y nos trabou cu nos tin pa cumpli cune. Alright, danki. Thank you. Ta señora Meester Luann Gomez Pieters hunto cu nos den studio treciendo informacion pa e comunidad di Aruba en cuanto e servicio di Departamento di Impuesto. Nos ta bay continua cu mas informacion awe. Mi kier a felicita señora Elisa Gonsalves Ferreira. Señora aki ta den San Pedro Paviljoen y el a cumpli 98 aña. Mi mama i mi ruman muhé a bai bishit'é. Mi ruman muhé i mi mama a bai bishit'é. I e ta na kama bon kuidá pa nos hendenan di San Pedro Pavilion. Hendenan ku ta traha hopi duru i ku ora nan yega na nan penshun, nan ta bai kas ku doló di lomba despues di hopi aña yudando nos grandinan. na cas di nos grandinan. No solamente San Pedro Bavilio, esei ta un, pero tin tambe Maristella, tin esun na Palisiaweg, men tin diferente caminda. Pues nos ta felicita señora Elisa Gonsalves Ferreira, 98 aña, mi mama cu mi ruman muher a bay bishita awe, un amiga di mi mama, mi mama semper ta eype, y su yu Joao Jose, João José, cu ta e yu homber tambe, cu ta Contento di cu su mama ta na bida awe y celebrando 98 aña. So, laga mi sigui mesora pasobra em, nos tin den studio señor Mike Eman pasobra m'a bisa señor Eman ayera dor cu señor Eman ta poco ta poco disgustado, a manda un comunicado, ta preocupa pasobra ta bisa cu airport tin un situacion Imagina bo, mep a bin ku Schiphol Group aeropuerto. Tempu di Eddie Briesen si mi no si mi no ta hera. AVP sinta na traha i al al kontrario AVP ta tin un liña direkto ku Schiphol Group. Mi mes a bai reunion na aeropuerto di Schiphol, ora ku Soraima manda bai mas ku un biaha, bai reunion atendé ku mi tata, anyhow, mi ta den, mi bai kubri huntu ku nan, mi bai ku nan, mi bai kòfri e reunion ei. Awe mesun mep aparentemente ta hasiendo un situashon un poko fastioso pa loke ta e presensia di Schiphol Group na Aruba i esei ta preokupá un futuro gobernashon. Y señor Eman, bo ta volg e situacion aki, kico ta pasando? Nos a Smit, danki pa e invitacion y sigur kier duna informacion adicional ariba e comunicado di prensa cu nos a emiti ayera, tanto den contexto di un gobierno nobo cu ta biniendo y un gobierno demisionario cu n'e momentonan aki por tuma decisionnan cu ta decisionnan cu nos ta bay haya nos manera un fait accompli. N'e momentonan aki nos tin e situacion cu gobierno y Schiphol mester a yega na un acuerdo di prolongacion di Schiphol su management agreement cu pais Aruba pa maneha e luchthaven di Reina Beatrix y locual nos ta mira cu nan no a yega na un acuerdo y a base di esey n'e momentonan aki e klok ta ticking cu na juni Schiphol lo bandona Aruba. Nos ta hopi preocupa cu esaki, nos ta preocupa cu esaki den unicamente e sentido di aeropuerto, Schiphol su contribucion na maneho di aeropuerto cu semper nos a mira ta sosode na e nivel di mas halto y na e nivel cu nos ta desea pa un aeropuerto, pero bo tin cu mira tambe den contexto mas grandi y pa locual. avp semper a kere den, ta busca den e relacionnan cu Hulanda un win-win posicion, caminda cu no unicamente nos tin un relacion cu Hulanda pasobra e ta conbeni Aruba, pero tambe caminda cu nos por prueba Hulanda cu e hecho cu nos ta den e relacionnan cu Reino ta duna Hulanda hopi oportunidad tambe pa ta presente na Aruba cu su companianan grandi, cu su institutonan grandi y den e cuadra aki Partido avp durante nos gabinete durante 2009, 2017 nos tabata tin un plan strategico cu nos a atrae e tempo ey, nos a busca KLM bek e tempo ey, nos a trece TNO cu ta e research institute di mas grandi di Hulanda pa bin Aruba pa forma parti di e vision pa haci Aruba un pais sostenibel, modelo den Caribe a base di cual nos por bay exporta conocemento. Nos a atrae Philips na Aruba, Philips ta parti di un proyecto pa cambia tur e luznan di interior di tur edificio di gobierno, tur scol, tur departamento di pais Aruba pa led, un proyecto grandi cu nos a haci a base tambe di un contract hopi innovativo caminda cu locual nos a spaar na coriente ta parti di fiha e prijs cu nos a paga pa e transicion aki. Nos a atrae e tempo ei tambe Port Amsterdam pa Aruba, Scheepvaartschool Rotterdam a bin Aruba pa yuda prepara no solamente nos hendenan pero tur esnan cu ta traha den logistica, den wafnan rond den e area di Caribe y Latino America y asina nos a cuminsa posiciona Aruba cu un Rietveld Academie tambe na Aruba como un isla caminda cu Hulanda tambe tin hopi bentaha pa e tin e relacionnan cu nos, cambiando asina henter e forma con Hulanda tambe ta wak Aruba cu no ta un herencia for di epoca colonial, pero cu un modelo nobo di dirigi ariba unda e beneficionan ta mutuo pa Aruba pero tambe pa Hulanda cu ta cambia totalmente con te. Den esaki Schiphol berdad tabata tey caba ora cu nos a drenta gobierno, mi ta kere tabata ta un esfuerzo di Minister Briesen e tempo ey posiblemente cu sosten tambe di Prome Minister Nelson Orlando Oduber, pero el a fit completamente den e vision cu avp tabata tin y asina KLM a bin cerca, Rietveld Academie a bin cerca, Scheepvaartschool Rotterdam a bin cerca, TNO a bin cerca. Sistematicamente y p'esey e preocupacion ta asina grandi na e momentonan aki tambe, e gobierno di mep no a mira E balor di e vision aki y TNO a bay via Aruba, Scheepvaartschool Rotterdam a bay via Aruba, Port Amsterdam tambe a bay cu lo a yuda desaroya henter e area den e waf caminda cu nos a muda e waf di container pa Barcadera pa asina einanan ta tin un henter un spacio nobo cu por a desaroya cu ideanan nobo, ideanan innovativo caminda cu nos lo a mehora henter e presencia tambe di e cara di Aruba ora cu cruceronan ta yega y kico nos ta ofrece tanto e turistanan como nos hendenan local. Y den esaki KLM tabata un rol hopi importante ora cu nos a trece bek pa fortifica e relacionnan tambe cu Hulanda y mustra kico e balor di Aruba como punto tambe di hub ta den e area aki. Mi ta corda KLM tabatin algun punto caminda hendenan ta biaha bin Aruba pa subi e KLM cu ta bay Hulanda. Schiphol a hunga un ròl importante den e vishon ku nos tabata tin e tempu ei. Por ehèmpel, e henter e proseso di inovashon di e parti digital di pasaportnan ku bo ta pone ariba e ekipo, e mashinnan ku awe bo bai na aeropuerto di Aruba pero bo bai na Schiphol bo ta mira ku tur e portanan ei ta outomatisá. E tèstnan pa kon pa introdusí E pasport digitalisá, outomatisá aki di kòntròl a wòrdu getèst na Aruba. Ke men Aruba tabata tin sufisiente kantidat di personanan ku ta pasa dor di aeropuerto di Aruba, kasi un miyon òf mas di un miyon ku ta pasa di aeropuerto di Aruba, un bisa un kantidat, un skala sufisiente grandi pa ta interesante pa Schiphol a usa Aruba komo modelo I esaki lo tabata ta tambe mas di e proyectonan aki caminda cu Schiphol no lo ta manehando e aeropuerto di Aruba hunto cu nos gruponan local kinanan, pero lo utilisa Aruba tambe pa forma parti di e innovacionnan cu Schiphol ta introduci. Testnan un rato na Aruba den un scala mas chikito caminda bo por tin un mihor overzicht di kiko ta traha i kiko no ta traha despues pa upgrade esaki internacionalmente i e companianan mi ta acorda di Portugal e tempo ey a keda hopi impresiona cu nos hendenan local cu henter e servicio i cu Aruba por a hunga e rol aki. Den e contexto aki pa tende cu awe. Gobierno ta yegando na un impasse cu Schiphol y Schiphol lo bay for di Aruba. Nos ta hopi preocupa, uno, pasobra cu nos aeropuerto n'e momentonan aki tin un renovacion grandi cu a inicia durante nos gobernacion cu a continua durante e gobernacion aki, cu no unicamente ta bay haci nos aeropuerto mas grandi, mas equipa, pero ta bay haci tambe cu nos aeropuerto ta bay tin un debe, e debe astronomico di un par di shen miyon florin cu nos tin cu bay paga bek como aeropuerto, cu ta NV cu tin e debe aki. Ke men e maneho di e aeropuerto aki mester ta aun mas profesional, garantisa cu checks and balances, cu e mihor ekipo cu nos por, y den sentido ey nos ta kere cu Schiphol por keda hunga un rol hopi hopi importante, no unicamente den e vision di avp pa e relacionnan strategico cu Hulanda, pasobra nos ta bay bek den e direccion ey pa busca e partnernan di institutonan grandi di Hulanda, pero nos ta kere cu Schiphol ta esencial tambe pa e maneho di aeropuerto cu tin. Awe mainta mi por a combersa un rato cu señor Dangui Oduber, minister Dangui Oduber, pa Ayer el a reacciona mesora, señor Reyman, Sí, ariba ma bo, wak, bo ma- publicacion, que mi awe bo sa topa. Sí, nos a topa den parlamento y, y nos a conversa un rato pa e duna mi e punto di bista di unda e cosnan ta pega y di locual el a bisa mi, mi no ta mira cu tin No tin salida. puntonan cu no tin salida. Mi ta kere e actitud mester ta otro, mi ta sinti un tipo di iritacion cu por ta A yega na e punto, nos ta mira tur esei den desgaste di gobernashonnan, bo ta yega na punto kaminda tin iritashonnan, emoshonnan. Nos a yega di konosé Schiphol su petishonnan tambe den pasado, durante nos periodo di gobernashon. Schiphol a yega di puntra pa kumpra akshonnan den nos aeropuerto i nos a bisa nan semper ku nos no por bende sharesnan di aeropuerto pasobra tanto un waf como un aeropuerto ta un asset strategico di un pais y bo no ta give it away. 100% e aeropuerto ta di nos? 100% di nos, waf ta 100% di nos y e mester keda asina tambe pasobra cu bo por duna un concesie manera Aztec ta maneha e container haven y pero e container haven ta di nos ta y apa e waf na playa ta di nos ta y asina tin cu keda tambe. Nos a wak otro paisnan por ehempel cu a duna paisnan grandi manera China e e pa motibo financiero e dominio di nan waf of di nan aeropuerto y nan ta arepenti awe pasobra bo ta perde un un forsa importante di maneho strategico di bo pais ke men y Schiphol semper a respeta e e decision ey cu na mas cu un ocasion mi a bisa tempo e señor Nijhuis cu ta directeur cu esey ta un no go Y nunca nan a bay bandona nos, nunca nan a kibra contract. Ke men tin otro temanan, mi ta kere pa locual ta trata e ley cu a pasa pa maximalisa salario cu, por ehempel, un hende cu ta maneha aeropuerto n'e momentonan aki pa e ley caminda cu a pone normanan di cuanto e director tin cu gana, probablemente ta un problema pa Schiphol. Pa bo haña un hende, por ehempel, manera nan tabata tin e tempo ey cu tabata run un parti importante di JFK bin Aruba, nan no ta bay traha pa e sumanan cu a wordo acorda den e ley cu a por pasa. Pero nos a anticipa esey dia cu a bin cu e ley, nos a bisa ta bay tin problema pa haya hendenan bon pa web, problema pa haya hendenan bon pa Setar, por ta ata tambe ta bira un problema, pensioenfonds ta un problema, hospital por bira un problema y awo aeropuerto ta bira un problema. Ke men eynan ta caminda cu nos mester por Yega na un negosiashon kaminda ku nos ta pone presensia di Schiphol den konteksto di invershon grandi, e eksperensia positivo ku nos a tin, pero tambe den e konteksto di e relashonnan den Reino ku pa nos ta hopi importante atrobe pa nos por bai kana e kaminda di buska aliado, buska partnersnan den Reino pa duna empuhe atrobe na un vishon mas grandi pa pais Aruba ku nos A demostra cu por y awor nos ta bay demostra un biaha mas cu e por y cu tin hopi beneficio pa Aruba y den esey nos no por perde Schiphol pasobra den momento cu nos bay Hulanda cuminsa busca institutonan spito ta parti di delegacionnan pa busca un TNO, pa busca un Rietveld Academie, pa busca un Scheepvaartschool Rotterdam y despues gobierno ta core cu nan. Cada otro instituto cu bo acerca ta bisa bo señor Eman mañan cu bo no ta ey nan ta bay core cu nos atrobe y esey ta e daño Ku e proseso aki ta siendo Schiphol no ta kompania chikito, henter Hulanda kaba riba e nivel aki sa ku Aruba ta den un konflikto ku Schiphol i e no ta yuda e kredibilidat i e klima di invershon di pais Aruba na Hulanda na e momentonan aki i posiblemente pafó di Hulanda ku nos no por sali for di un impase ku Schiphol. Mester por sali afó i tanten ku nos no ta gobièrnu. E súplika ta na e gobièrnu aki no hasi un daño ireparabel pa un gobièrnu nobo ku ta drentando. Suleiman, esei ta riba aeropuerto. Sí. Awor mi por di mesora puntra señor Reyman pasobra e pueblo ta pendiente, no spit so. Pueblo ta pendiente, nos a habri un siman nobo, nos a kere ku e siman nobo nos a tin un gobièrnu nobo, pero ainda no. Pero kada, m'a mira para ku tur e konan aki por a wòrdu evitá si ya nos a tin un gobièrnu nobo. I tin mas kos, desishonnan ku ta tumando lugar den un gobernashon demisionario ku mas gobièrnu tarda, mas problema ta bin. I mi no sa kiko ta pasando, pero por ta bo por splika e pueblo algu. Mi a bini pa dje awor i mas tempan mi no sa kiko tin. Mi ta sinti ku tin un problema, un kaminda ku Gerlin. Mi ta mi tin un apresio komo pa Gerlin. Gerlin ta un, mi ta sinti ta un politiko skèrpi, e ta prepará, etsetera, pero nèt den un formashon di gobièrnu kaminda kos mester bai pa nos drecha pais aki, pasobra pueblo a vota pa un kambio, tin manera un un kinkelende kabel. Nos tabata hopi abrí riba esaki, Smith, ku un sierto momento tabata tin un momento di empase, kaminda ku e tabata ta lokual nos ta mira tambe hopi bes den ora ta trata ministerionan ku bo ta haña pa partidonan ku e mesun deseonan ta pone e mesun prioridat pa e mesun karteranan i kaminda kos ta pega, pero mi por bisa bo ku n'e momentonan aki e kombersashonnan ta andando atrobe i mi tin Positivamente? positivamente i mi tin konfiansa ku si nos tur pone atrobe Aruba komo prioridat i no nos partidonan òf un kartera aki òf un kartera aya, pero mira e nesesidat grandi ku tin den nos komunidat, pueblo ta anshá i no ta por nada pueblo ta anshá. Pueblo ta anshá pasobra nos tin un pais na e momentonan aki kaminda sinkuenta por siento ta bibando bou di e liña di pobresa. Bo tabata tin señora di belastingdienst ki den awor ei, nos a hasi kambionan den belasting ku sigur a kumbiní hopi hende ariba un sierto entrada. Esun ku tin. Ku tin kaba i ku ta hañando un poko mas, nos ta gun tur hende pa haña mas, pero ku esei tambe nos a kita espasio, parti di espasio di por lo menos sinkuenta miyon ku tabata ta den nos prioridat pa destiná pa e penshonado ku na e momentonan aki tin únikamente 1100 òf esnan ku tin un penshun kòrtá únikamente 700 òf 800 florin, nan ta wardando riba e 600 e 700 florin ku nos kier saka for di e presupuesto, kòrta aki, kòrta ayá, buska un poko entrada aki i pa nos por logra pa e penshonado, pa e salario mínimo, pa esnan di ménos rekurso, pa e mama soltero riba un bijstand, haña un schoolkindertoeslag mas mihó. Nos ta papiando di 50.000 hende na Aruba ku no simplemente bo ke yuda nan ku un tiki sèn anto nan ta biba un poko mihó. Nan ta bibando bou di e liña di pobresa i ora ei mi ta haña el algo hopi hopi inkorekto ku ta adelantá riba un desishon kitando spasio di un gobièrnu pa mira kon ta yuda e klase mediano, e ribanan, pero kon ta pone prioridat pa esnan ku ta hogando den e momento aki, esnan ku no por biba den e pais aki den e momento aki, pasobra plaka simplemente no ta yega. Unda ku bo bai na Aruba, esnan ku ta trahando den e brèka di salario nei ta hasiendo dos trabou, ta yega kas ocho or, nuebe or di anochi, i si tin algu ku nos mester di e gobièrnu ki mester sinta di biaha pa nos sinta na mesa ku tur gremio pa nos yega na mira kon nos ta krea un pais kaminda e sektor ekonómiko tin rendimento pa tur hende den e pais aki. Kaminda ku tin un trickle down, kaminda ku hotelnan por hür nan kama pa kuatshen, sinkushen dòler, pero esnan ku ta drecha e kama tambe mester un entrada ku nan por biba di dje hustamente i no mester traha dos trabou pa nan por biba na e momentonan aki. Esei ta e grupo ku ta perhudiká na e momento aki grandemente den nos pais, nos penshonadonan, esnan un salario bou di 3500 florin, esnan ku ta biba riba un bijstand, esnan ku ta den nesesidat pa un yudansa, mester di un gobièrnu nobo rápidamente ku ta duna e punto di prioridat ku ta un sosten pa esnan di ménos rekurso den nos pais i naturalmente engrandesé nos ekonomia pa nos por sigui yuda tur hende, tur hende por krese, pa nos por invertí den enseñansa, invertí den e desaroyo di nos pais, pero ta urgente pa kambia direkshon di e gobièrnu aki ku a keda bati nos pueblo ku medida, haña mas plaka, sea ta gast'é na friends of family òf na e momentonan aki. ta dirigié den un direkshon kaminda ta kita e posibilidat òf parsialmente kita e posibilidat pa nos por yuda manera ku nos tin ku yuda esnan di ménos rekurso, penshonadonan, penshonadonan ku un penshun por ta kompleto mes ku no ta yega, pero ni papia mes di e milesnan ku tin un penshun kòrtá ku no por sobreviví den nos pais. P'esei, en bèrdat, Sweet, esei ta e punto tambe ku pa mi ta importante pa kompartí kada bes ku tur hende ku ta na mesa, ku nos kòrda ku nos tin un mishon hopi hopi grandi pa kumpli ku un pueblo i un pais ku ta den nesesidat na e momentonan aki pa nos tin un gobièrnu ku ta kambia e prioridatnan bo otro kos i duna esnan ku mas mester di dje e man di ayudo na e momentonan aki ku nan no ta hañando. Nos ta nos ta informashon urgente ki nan pasai despisami ku mester tabata den telefon urgente tin un situashon un desaroyo nobo den e uitspraak di Otmar Oduber i i aki rato mi ta bai tin informashon en bibo riba e asunto aki riba e kaso aki di su rato. Señor Eman ta tin contacto cu Gerlin? Sí, nos tin Awe? contacto. Awe, awe? Sí, awe nos ta tin contacto. Okay, un bon y, y, noticia. sí, no, e, e conversacionnan ta andando y nos ta spera cu nos tur por realisa conhuntamente cu Aruba ta den espera di nos gobernacion y Aruba ta den espera di e cambio di direccion aki cu ta importantisimo pa henter nos pais. Sorry man hopi danki pa tei Danki. y nos ta pendiente ma kere cu siman pasa nos lo tin un pa e weekend aki cu pa pasi nos ta tin un gobierno nobo pero finalmente nos ta spera cu e siman ki si. Lo bueno hace esperar. Sopi purata sali salo. E ora nos no por culpa Gerlin e ora si sopi purata sali salo. Ta bon Gerlin. Danki Speed. E sopi lo sali bon. Danki, Danki. exito. Danki. Ta señor Mike Eman cu djis pasa patras si cu ta e Mucha formadónan, tin dos formadó. Pero nos tin un breaking news, shownan. Nos tin un breaking news kinan tambe ku ta drentando. Nos kolega Patrick Paskel no ta na Aruba, pero e no ta para ketu tampoko. I awor aki e ta bai kombersá ku nos ariba un desishon, imaginá bo, kos ku sa pasa, kos ku no sa pasa. Pero hues a yama Otmar Oduber of coregi un error den e sentencia. Anto no coregi pa malo, coregi pa bon. Ke men cada biaha Otmar ta sali mas ileso di e decision of e demanda di fiscal. Esei ta uno. Tambe mi kier a bisa bo cu ademas di esei mi ta ami ta 100% sigur, 100% sigur, esei ta ami, esei ta mi opinion personal, cu Ministerio Publico lo bay apela. Nan tin nada di perde. Ora bon, ta bofta den nan cara. Awor ki e decision cu hues a cabi tuma di draai un otro decision cu nan a tuma contra dje, laga e cay, anteor mi kier a bisa bo cu ta mas ainda ta un sort di bolpes mes Ministerio Publico a haya. Patrick ta na liña cu mi na e momentonan aki ta bay conta Aruba exactamente kico ta loke a sosode I kiko ta e kambio ki ora yamada ta drenta? Pasobra ta awe, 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 awe. Un hues ta korigí su desishon, e sentensia kontra Otmar Oduber òf den e kaso Flamingo. Patrick, adelante. Danki Speed, manera bo ta bisa tin mas di 30 aña di experiencia den e trabou ki ta pa prome bia den historia di mi ku mi ta na altura ku un hues ta korigí su mesun sentencia. Hues a yega korigí un palabra ku por ta robes of algo pero korigí. Ki un sentencia! Despues cu el a hacié publico caba, despues cu el a anuncié, pa mi ta por prome bia. Calke abogado kisas por bisa nan nan conoce mas situacion, pero pa mi ta prome bia den historia cu mi ta tende cu un huez den un caso penal ta dicta un sentencia siman pasa, drumi weekend y lanta djaluna y cambia su decision Ku manera Speed a bisa basta drástiko ku ta kambia e panorama polítiko kompleto riba nos isla. Miéntras ku Ministerio Públiko via nan man penal ta purbando pa mete direktamente ku resultado di elekshon i ku polítika na Oranjestad, awe mainta, awe mainta no Speed pa bisa awe mainta pero ta. Awor ta sinku minuut pasá. Tur fresco fresco. Ta p'esei nos por a warda, nos mester a pone un boletin extra y nos coleganan di operacion tambe mesora a activa nan pa nan bay busca entrevista live ainda, kisas ainda prome cu nos cera, pero mesora basora pa nos informa Aruba di un desaroyo historico, un desaroyo cu pa mi prome prome bes den mi bida mi ta make mi. Loke sosode cu recientemente corte a dicta un sentencia den e caso contra e politico Otmar Oduber, actual miembro di parlamento, lider di fraccion di PPA, den cual cu ta condene pa e hecho cu a condene y den e sentencia ta papia di tres asunto, ta papia di cu e no por of ta haña un castigo di prison equivalente na locual cu el a sinta caba. Ke men e no mester bai será mas. Ke men el a sinta cuarenta y pico, cincuenta y pico dia, no no quote mi riba esun e cantidad. E hues a bisa mi ta dabo 365 dia di castigo, kitando 319 cu ta net locual carece cu no a sinta, anto esey ta bira condicional pa tres aña. Anto mas ainda acerca a bini e 240 ora di trabou pa comunidad, e tin cu a traha trabou pa comunidad, y e di tres cu ta esun di mas fuerte pa un politico, ta cu pa tres aña largo ta kita su derecho di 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 participa den eleccion y of di hende por vota p'e, keda ta kita su pasieve kiesrecht y e no mag traha den gobierno pa tres aña. Corre cu Ministerio Publico a pidi pa seis aña, huez a dun'e tres aña. Awel Speed mi ta cu informa bo cu cinco minuut pasa Corte, huez a manda un carta pa Otmar Oduber den cual ke ta bis'e, Bo sa kico hermano, m'a comete un error den e uitspraak, den e sentencia, m'a comete un error bay nader, el a bay check di nobo y e ta ripara cu el a duna Otmar Oduber vrijspraak den tur e asuntonan di di abuso di poder of di di omkoping, anteori bo no por tin un sentencia p'e, pasobra mana bo mana bo vrijspraak caba. Ke men e huez ta bisa bo sa kico, ma mi ta admiti mi a comete un eror, anto mi ta kita e tres aña di pasivo kiesrecht cu mi a kita fe bo, mi ta kit'e fe sentencia. Ke men locual ta keda awor aki pa Otmar Oduber ta 240 ora di trabao pa comunidad, that's it. I m'a komprondé for di fuentenan yegá na su abogadonan ku nan lo a konseh'é awor ku e sentensia aki ruman laga ku e para. No bai apelá mas pasobra ta tur kos ku Ministerio Públiko a pidi hues a kita. Awor manera bo ta bisa Speed mi ta di akuerdo ku bo. Mi no ta imaginá ku Prokurador General ta bai tuma e sla aki e bèrgwensa nashonal ku Ministerio Públiko ta pasando den dje aki ku kada bes huesnan ta korigí nan forma di traha òf nan style di hasi un pieu bira un baka i ku e sentensia djawe ta un sla ainda mas fuerte pa nos sistema hudisial demostrando ku nos tin un problema serio den nos Ministerio Públiko i awe hues un hues ku a bini di Hulanda no by the way ta un hues ku ta ku ta traha ni biba na Aruba a manda buska un hues speshalmente for di Hulanda pa trata e kaso di so E hues a duna un castigo hopi menos di locual cu Ministerio Publico a pidi y un rato pasa, cinco minuut pasa, e hues a corigi su mes tambe y a laga e castigo di mas pisa cu bo por duna un politico, esta, kita su derecho pa participa den eleccion y pa ta den gobierno, pa ta den parlamento. Hues a korigí i a kit'é kompletamente, a bari'é for di mesa den un desishon ku ami ta konsiderá históriko. Speed tampoko nunka no i tende di algu asina ku hues ta dikta un sentensia djabièrnè, djaluna ta yama korigí su mes mismo. Pasobra kiko? Gran parti di e uitspraak, awor mi a wak mas un fout, mi ta kit'é. Aparentemente e por, mi a puntra un abogado, el a bisa no, ta un kos ku por, pero no ta un kos ku ta sosodé. Frekuente. Awel, el a sosodé den un kaso high profile aki kaminda ku Ministerio Públiko ta persiguí un eks minister di gabinete Wever Croes dos, esta Otmar Oduber ku tabata lider e tempu ei di partido por i tabata forma parti di gobièrnu di Evelyn Wever Croes di kual a akus'é di korupshon, di abuso di poder etcetera. I awoki mi ta mira ku hues a bolbe korigí su mes i laga solamente awoki e kastigo di prison kondishonal. I a laga un trabou pa komunidat di 240 ora ku Otmar Oduber lo mester hasi. Mi a komprendé e no tuma un desishon ainda den dos siman, e no tuma un desishon ainda si ta apelá òf no, pero for di fuentenan yegá na su ekipo di defensa nan lo a bis'é. Hermano, laga e ko para mane ke ta. Esaki ta e situashon ku ta tumando lugá awe riba un djaluna mèrdia aki ora siman ta habri ku un desaroyo nobo den e ta un desaroyo den den korte pero ta un desaroyo ku ta afektá e panorama polítiko pasobra e ora tur e akusashonnan kontra Otmar Oduber ta kita un banda i ta hasié tambe kisas bit ke ta un kontienda pa formashon di gobièrnu bo nunka sa. Ki bo ta pensa? Bon, esei ta interesante pasobra ya e konan pisá a kuminsá kai for di ariba su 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 kapstok, manera bo ta bisa. I i formashon di gobièrnu ainda ta kuru, ke men e chèns ta grandi. Tur e konan aki ta puntonan positivo ku lo por yuda pa Si kos un bai links, e lo bai rèks i na kaminda nan ta pick up duna Otmar un kab'é boto pasobra bia pasá ku mep por ret nan a duna ret un kab'é boto, awor aki por ta nan ta bai duna PPA un kab'é boto. Pero ban wak kiko ta bai pasa den e próksimo oranan nos dilanti i e siman ki ta un siman krusial I Patrick. tin bia. Sí, dal bai. I tin bia i tin bia nos tin ku puntra nos mes, Piet, den bida ora bo kometé eror, bo tin ku asumí bo responsabilidat pa bo erornan. Si Otmar Oduber nan e kulpabel, e lo mester bai será. Esei ta den bida, bo ta paga pa bo erornan. Pero mi pregunta ta, tin un kabes ta bai lora na Ministerio Públiko? Pasobra e sentensia aki ta un sla, pero e ta keda na un sla mediátiko òf e Prokurador General òf e fiskal ta ta tuma honor na su mes y entrega su retiro pa despues di e decision cu un hues di Hulanda tuma den e caso aki cu yama Flamingo. No, den e caso aki nan ta bay sali afo bisa cu nan no ta di acuerdo cu e decision di hues y cu nan ta bay apela etc. Y ora nan ta bay haci un yora atrobe dilanti di tres hues na hof y asina ta bay brother. Asina e koki ta bai. Ke men nan ta sinti ku legalmente nan tin espasio pa apelá pasobra nan no ta di akuerdo i ora nan debe buska tres hues ku si e ta kulpabel ku kiko ku kiko ku kiko mientras ku hala e hende den e kaso haya vrijspraak. Imagina bo. E promé ta Aisha a haya vrijspraak. E yu hòmber a haya vrijspraak. E kon aki i ami ke sa no i esei nos amigo Patrick van der Biezen no kier a bisa e ke men e no ta E ta irelevante, ami no ta kere, pasobra e plaka di belasting di pueblo ta relevante, pasobra kada florin ta konta. Ku sodó di nos frente nos a trah'é. Anto bo ta haya un sèt di hende ta bin di Hulanda, bin hasi investigashon, bin biba lèker ki bou, kobra, e tur e gaina di Lansi Jersia ta kobra skat di plaka na overtime, bo ta yega einan, di biaha nos ta bai posta sinku ora di mardugá, ya nan ta kusa yega yega ofisina kaba, Sali te atardi, strika plaka, bira riko, anto pa bo pa bo presenta un ko washi washi, kaminda asta hues a pone hopi kla den su sentensia, ku bo sa hasi den un idioma papiamentu krioyo, boso a hasi un pieu bira un baka. I awor resulta ku ta un pieu e ta. Ke men na final e ta un bèrgwensa pa nos Ministerio Públiko, nan ta rabia mashá ora nos bisa e konan aki, nan ta sapatiá, pasobra nan ta tradusí tur nos notisia na hulandes pa nan por skucha ora nos kuestioná nan, etsetera. Awor ki mi ta kere PG Rubiano mes lo tradusí bisa tur e hoofdofficier ku fiskal, makamba i tur, ta bisa nan i mas nan ta rabia ku nos, pero Patrick, rabia ta gratis. Ba bis'é shemil biaha. Rabiamento, rabiamento ta gratis, nan mag rabia, pero loke nan a hasi ta un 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 dikke onvoldoende i i i bo sa i i mas kor, mi fe ora bo ta kòrda dia nan detené Marco ilegalmente, e polis di bèrdat ta bisa mi e gainan aki ta birando polis di tight. Polis di tight of polis di cracker jack. Te bo ta sta mucho bo cumpra un cracker jack bo ta haña un regalo chikito di e cracker jack. Bo ta kòrda Speed? Bo ta haña un Un polis un polis di plastic of un black prench. Anto ora bo ta haña un polis bende un Rudy Cruz di plastic ora di e cracker jack. Pasobra asina cos ta bayendo un berguensa pa nos sistema hudicial y locual cu a sosode aki. Kòrda bon, awor bon bo rabia cu Speed cu Patrick. Yama e hues hulandes Dundreno, yam'é pleita cun'é. Pasobra ta e di e sentencia y ta eynan e cos ta para na e momentonan aki. Wel, ban wak ku kos ta bai kana den e dianan ku ta bin ariba loke ta e sentensia. Mi no sa si aki rato mi por haya ainda Otmar Oduber na liña den enfoke of si nos koleganan a bai buska drechi di Otmar Oduber kaba pa nos haye den aire kinan live, pero djis aki rato pasobra prome ku mi haya Otmar Oduber, skucha bon, prome ku mi haya Otmar Oduber via nos koleganan ku ta buskando riba kaya, nan ta tin un opsporingsbericht p'e kaba via e kanal di bintikuater ora. Aki rato, prome ke esei, mi ta bai entrevistá nos amigunan di Oka. Dikon? Pasobra prome i dos di febrüari, kompetensia di kabai. Abo ke mira kon e kabainan ta marka paso? Awèl, e koki ta un. E no ta un kos fásil. Esei mi ker bisa bo. E no ta un kos fásil. Paso tin biaha mi ta mira kon nan ta train, prepará e muchanan i bo ta mira kon tin diferente, ey, tin diferente tipo di paso. Tin un paso ku bo, anto nan ta pone un palo spesial segun mi òf un pista spesial pa bo skucha e kabai ta marka su pasonan. Ami konosé e pasonan, pero tin galope, no? Kon e mi koe? Trote galope. Tur esei tin. Trochador galopero. Halo tin dilanti. Pero nos tin den studio na e momentonan aki Jemina Martes, vicepresidente di oca, y Vianney Coffie, un miembro caballista. M'a mira, m'a mira mi amigo Vianney Coffie ta train yu di mi amigo Robert Ras. Segun mi a wak den un video segun mi toch? Sabaneta. Mi sa yuda nan ku e ñeta, e ñeta di. Te men bo ta deal ku kachó i i kabai. Bon ta algu ku mi tin kasi hopi aña kaba. Bo ta stima bestia. Korekto. Pero laga mi kuminsá un rato ku señora Jemina Martes. Señora, kon ta bai? Bon tardi, kon a bai? Tur kos ta bon? Si, tur kos ta bon. Konta nos, konta Aruba, kiko tin dia promé ku dos di febrüari òf tin mas dia tambe ku ta bai tin aktividat? Bon, nos ta bai tin un weekend basta bezig. Djabièrnè nos ta kuminsá ku nos happy hour welcome party pa nos hendenan di Kòrsou. Pasobra e biaha aki nos tin binti kabai di Kòrsou ta biniendo pa kompetí. Nan yega òf no? Nan ta yega mañan mainta, ku Dios su poder. Dus e ora ei nos tin djasabra nos ta kuminsá ku e kabainan, manera bo ta bisa di trocha, trote, paso fino, troche galope. Anto djadumingu nos tin e muchanan ku ta kuminsá hasi nan trabou, lokual ku nan a siña henter aña serka Vianney i serka otro instruktornan ku nos tin. Señora, e ta un kompetensia ken ta esnan mas, kon e edatnan ta varia den e kompetensia aki? Ken esun mas yòn i esun mas bieu? Di muchanan nan ta kuminsá for di kuater aña bai ariba. Di kuater te ku edat di ami òf abo. Ah, si. Tin, tin kompetidornan di edat ei Sí, klaro. Ok, adulto, adulto. Adulto, korekto. Ok, anto di Kòrsou tambe tin mucha ta bin? Di Kòrsou tambe tin mucha ta bin, si. I tin preparashon, trainingnan promé dianan aki den siman? Si, den siman aki tin training. Ma, um, ya, ma, mayoria mucha ta traina na mesun rancho. Ah, Dus si, eider nan ka na. Djabièrnè nos tin pensá di pone un training pa e kabainan na Via Floralina di seis ora en adelante. Anto henter siman e kabainan ku ta na Via Floralina ta training nan. Dus mayoria bia atardi. Ya. Awo e ta bai ta gran klásiko internashonal. Si. Yanüari 31, febrüari un i dos. Ke men dia promé ku dos ta bai tin e kompetensia mes. Kompetensianan, si. Djabia, djasabra nos ta kuminsá sinkor. Anto djadumingu nos ta kuminsá kuator ke muchanan. Kuator ke muchanan? Si. I esun promé ta ta en adulto? Esun di djasabra, djasabra ta e kabainan. Djasabra nos ka usa kabai. Si, kabai so. Pasobra tin- Kabai so? Si, kabai so. Ta kana sin hende riba dje? No, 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 ku no. hende, no? Pero nan ta usg'ele komo kabai, pasobra lokual señora Martes ta splika ta ku e djadumingu ta dediká na nos hóbennan. Ku ta e dia ku famia ta bin pa wak nan nieto, nan sobrino, nan yu kompetí, anto esei ta yena e lugá ora yeno kompleto, kaminda ku e famia tambe por toka parti i mira kiko e mucha train tur e temporada pa bin demostrá. E tin un kosto pa mira, pa pa drenta, pa yega? Sí, djasabra nos tin dies florin pa hende grandi, sinku florin pa mucha i djadumingu tambe meskos. Kuantu kabai nos tin na Aruba di kompetensia? Bo tin bista? Nos tin un mas o menos un 60 caballonan mas o menos pa competencia, pero den e categoria, dus e weekend aki, nos tin ongeveer un 30 caballo ta sali di Aruba. Sin Pa conta competi? esun- Si, Si. sin 30 conta caballo competi y Tin 20 mas, di Corsou. Si, pero pero esunnan tin cu ta mas. Esnan, activo. esnan cu ta activo ta, ta bay competi awor aki 30 y 20 di Corsou, dus nos tin 50 total. Aruba tambe lo sali bay afo competi? So, bia Nos pasa ta na yega, Colombia? nos ta yega di bay Corsou cu cabay. E muchanan ta bai kompetí na Colombia, Puerto Rico, Merka, Regularmente? Kòrsou, Sí, nan ta regularmente, sí. biaha regularmente. Nan ta biaha Tin plannan pa aña kaba? Sí. Nos tin plannan pa e muchanan bai Pereira na aprel. Na aprel. Sí. Awor, em, koi kabuet mi ta hasi, no? No, Kora tal bon. bai. Reportero mi ta. Kuantu kosta un kabai? Pasobra e kabai, e no kalke kabai. E ta un kabai ku prepará, bo tin ku trainen tambe, etcetera. Sí, ya, esei mi ta laga over pa Vianney. Kuantu por kosta un bon kabai? E ta montadó, dus e por bisa bo. E ta un kabai ku bo ta, bo ta, ban bisa por ehèmpel, na Colombia tin hendenan ku tin finka i nan ta dediká nan mes di kabai. Òf na Merka tambe mi ta kere. Pero kuantu por kosta un bon kabai E ta pa kompetí? varia, e ta varia ta entre diesinku mil, binti mil, trinta mil dòler. Paso lokual ku bo ta buska ta pa bo por gana. Anto ora bo ta buska pa gana, bo ta buska di e liñanan ku ta esunnan superior. 30 mil dòler bo ta un kabai kla kaba? Sí, bo ta un kabai basta bon laga nos bisa ku ora bo bin kuné bo tin ku hasi bo ahustenan. Ta meskos si bo kumpra un outo drèk òf un bròmi drèk, tin konan chikitu ku abo ke ahusta p'e bai un tiki mas lihe òf p'e mustra mas mihó. Dus eseinan ta e partinan kaminda ku Visualmente bo por tin algu ku bo ta bai gusta na e momento i ku bo por sigui traha, elaborá riba dje. Ya. Awor, señor Coffie, e e e e manera awor aki bo sa sinti ku e e mundu di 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 koki ta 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 grandi tòg akinan? E ta e ta bon? E E ta ta kresiendo. E ta kresiendo. Hopi interes, e e ora bo tin ku e hende ta bin. Si el a lanta kabes bèk, no opstante ku Aruba ta un isla chikitu, Nos tin un renombre basta grandi den locual ta nos muchanan internacional y mundialmente pasobra Aruba na varios ocasion a yega bira campeon mundial den locual ta trata equitacion. Esey ta pone cu paisnan mas grandi cu nos tin wowo riba nos pasobra nan ta eigenlijk pensa con por ta posibel cu un pais chikito asina tog ta logra di saca atletanan di renombre y calidad asina halto. Pero esey ta debi cu nos ta haci nos best. Con hopi E deporte ki, no solamente deporte, ta exigí bo pa bo pa bo ta bon, pa riba e muchanan aki kuantu benen mester train? Si por nan por train tur, si nan por train tur dia, ta hopi mihó. Pa bo dominá e kabai. So tin diferente legen ora ta trata di muchanan ku ta kompetí, kual ku ta hopi diferente for di e kabai ku ta ekitashon, kaminda e muchanan tin sierto fasenan na nan kurpa ku e wesnan ta bai wak. Anto nos mester traha komo instruktor riba e partinan ei pa e muchanan ki ora nan presentá nan ta up to date riba lokual ku e parti internashonal ta eksigí pa ku puntuashon. Ya. Awor e ora ei, amigo i señora, invitá e komunidat pa bin bin mira e deporte aki, trese bo yunan, shownan trese bo yunan. E ta e ta bin ku nan, laga nan wak e otro muchanan ta kompetí. E ta un aktividat kaminda muchanan ta mas ku bon bini pa mira otro muchanan tambe ta kompetí den kompetensia kabai. E ta trempan, e ta sinkor, e otro dia ta kuator i ta ki ora e ta kaba mas o ménos? Bon, djadumingu ku nos ta kuminsá ku e muchanan nos ta kuminsá kuator, e ta kaba dies or, diesun or. Depende, Tambe e ta tin. bira e mas grandinan ta keda pa mas lat, e chikitonan ta kuminsá trempan. Trempan. Tambe tin koi kome, koi Sí, bebe nos bai nan, tin koi bar i kome, kushina. bar i kushina, nos tin DJ djadumingu, djasabra nos tin Conjunto Vallenato ta kuminsá toka Ah. dja diesunocho anochi. Aguardiente tambe ta endo. Aguardiente, nos tin aguardiente antioke de Manizales, amarillo de Manizales. Dus tin un bon ambiente. Ta bai tin Nos un ta bon spera tur ambiente. hende pa e weekend aki bin goza huntu ku nos. Shownan e fin di siman aki Via Florarina ta kaminda ku bo mester ta. E gran klasiko internashonal 31 kaba bo tin happy hour ku ta kuminsá welcome ta un welcome party ku happy hour shete or di anochi. Ta bai tin kompetensia ekino sinku or di atardi djasabra despues e muchanan kuator djadumingo i tin huesnan tambe. Sí, nos tin un hues, nos tin un hues for di Colombia ku ta biniendo pa husga e muchanan i e kabainan. I e kabainan. Hopi bon. Éxito. Danki. Danki. I nos ta wak si nos por pasa e banda dia shete kaba. Dia shete kaba ta bai tin movishon training nan nan? Hende por graba Sí, e tiki? training, e training Sí. nan ta bai ta on, mirando ku tur Ya ku hende. djabièrnè. Sí, Ya ku djabièrnè, nan ta sí. tusasmá, dus e ta hopi leuk si bosan por pasa. Tin sufisiente spasio pa hende por traina? Por kada un slot pa No, train no, no. durante? E espacio ta Espacio ta grandi. grandi pa tur hende por train. Sí. Sí. I, Espacio ta i, i grandi. tin e pista tambe special pa bo scucha Sí. cabay Ta kla kaba. Bo tin e toca. pista- La cosa Sí. es E toca. pista sonora ta kla kaba. Kaba. Ah, sonora llama? Sí, Sí, pista pista sonora. Pista sonora. Te dia dje Anto feria. cuanto cuanto paso tipo paso tin eh, pa bo eh, tin un ku ta i tin otro nan ku ta tra tra. Correcto, mane bo Cuanto mester cuanto pisa. tin Bo cuanto tin paso fino, ku ta taka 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 taka. Bo tin troton galopero ku ta katak katak katak. I bo tin e trochador galopero ku ta hasi tris tras tris tras, anto den dje tin e galope atrobe ku ta katak katak katak. Nan ta kuater. Shona ta bai tin ambiente, ta bai tin aguardiente, ambiente i muchanan ta kompetí, otro muchanan por bin mira, ta bai tin bar di kushina bon surtí, bo sta mas ku bon biní. Seka nos amigunan ku ta stima e deporte aki di kabai, gran klasiko internashonal, e ta un kos hopi dushi pa mira, e no ta maltrato di bestia, e ta algo. Hopi, hopi nice. E ta, e ta un deporte dushi. En bo no ta maltrata e kabaina, e kabaina ta trankil, hasi nan paso, duna nan show, etcetera. E no ta, e, e ta algo hopi leuk pa wak y mi ta kere si bo bai ku bo yu, bo yunan tambe ta bai gusta y despues nan tambe lo ka bai participa den e tipo di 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 evento. Nan ta hinka bo den un gasto chikito nan pa bo busca un kabai pa nan. Hopi chikito. Si. E mantenshon. E mantenshon. No, bo mester tin amor p'e koi. Si, korekto. Si bo no tin amor p'e, bo no ta hasi. E ta bai, e ta bai. No, y e ta hopi bon p'e muchanan. E ta hopi bon, si. E ta tene muchanan aktivo. Hopi danki Vianney y señora Jemina pa boso tei. Y anytime bisa nos, manda nos un app. Mani djabiana mainta ni pa nos pasa tardi na nan. Ok. Pusha un tiki tambe. Si bo por mañan ora cu e caballonan yega lo ta nice pa boso ta na waf. Avisa nos un rato pa nos a ki ora of ora nan sali pasobra por ta nos no por drenta. Ah, correcto, si. Pero pafó nos por warda nan sali y hasi dos. Ki ora ta yega? Ki ora ta sali? Te cu awor aki nan ta pone pa seis ora y media di mainta. Pero mi ta kere nan lo bay sali Pa rond di yega. ocho ora nan ta sali for di waf. Apenas ta kla awa. Si. Hopi bon. Éxito. Danki. Danki. So anto nos amigunan di e evento ku ta bai tin e weekend aki na Via Floralina na Moko. Pa bou di dam di Moko einan bo ta kaminda bai aden einan na Mandrechi, bai nort bo ta haye einan i kla, kompetensia grandi ta bai tin. Laga nos wou. Ey nos koleganan nada? Ami wak si amo ta kohe telefon un rato. Ami wak un rato aki. Maxim ta haya homber pa haya su prome reaccion ariba loke ta e loke ta e asuntico. No bai, no bai shownan paso. No bai ainda, no bai. Shownan, e malogra haya Otmar Oduber, miembro di parlamento, ex minister y awe Awe e ku a dar henter un buelta, un rato pasá mi tabata en bibo for di La Gran Manzana, New York, ku Patrick Pascal i ku a trese mas informashon riba djele. Manera mi a bisa un rato pasá, esaki ta un aparte ta un bergwensa e sentensia, awor esaki ta bira un sort di bolpesta loke Ministerio Públiko a haya Despues di e sentencia, unda hasta poni den sentencia tambe cu den e caso aki a haci un pieu bira un baca. E na bosnan cu Ministerio Publico, e tur e investigacion, e miyones gasta na investigacion, e koke ta un un den idioma crioyo mi a bis'e awor e e e e Si bo, si bo analisá e ekspreshon di hues den su sentensia, ta manera komo si fuera mi ta tradusié na nos idioma krioyo, boso a hasi un pieu bira un baka. Awor, Otmar ta na liña, mi sa kon hopi e tin, kuantu tempu e tin, pero señor Oduber, kiko a pasa? Pasobra ku a manera dal un draai kada biaha, awor ku bo tin 240 ora pa bo bai atendé ku kualke trabou komunitario ku tin disponibel. Ya hopi kos kon nan mas pisá pa bo karera polítiko a kai na awa. Bon Speed, prome ku tur kos un felis atari, un felis atari na tur bo radio oyentenan i esunnan ku ta sigui boso tambe naturalmente via diferente plataformanan. Mi tin ku bisa ku pa mi mes ainda ta ta un surprise grandi, laga mi pone asina, den e sentido ku ta un rato pasá, mas o menos un binti minuut pasá, bintisinko minuut pasá, mi abogadonan a risibí en bèrdat e notifikashon for di korte akinan na Aruba. Mi mes, naturalmente, a wòrdu mandá pa mi persona un ratu pasá, m'a papia ku mi abogadonan tambe. Nos nos tabatin un afsprak, manera bo sa, desde djaranson siman pasá m'a tuma un tempu henter e wikènt aki pa pa lag'é sink in pa wak kiko e próksimo pasonan lo tabata ta. Manera m'a bisa na tur momento mi ta keda para pa mi inosensia, pa pa ful e kaso gigantesko aki ku a inisiá sinku aña pasá i ku tabata manera nan ta bisa a ultrahá mi bida na un forma ku por ta niun hende no lo komprondé si bo no ta den e sapato di mi. Naturalmente djaranson siman pasá bo por a mira ku ku gran mayoria di tur e akusashonnan pero un gran mayoria a wòrdu barí for di mesa dor di dor di hues den e vònis. Sin embargo ainda a keda dos punto. ku ku pa kual a duna un sentensia i en bèrdat un ratu pasá nos a wòrdu notifiká dor di korte ku nan tin un korekshon i mirando ku no tabatin den e kaso aki ningun prueba ku por a bin dilanti por lo tanto manera ta bisa wètelijk no por a wòrdu probá. Tampoco tabatin ningun soborno, algo cu a para p'e na tur momento, for di cinco aña pasa te awe, a pesar di cu e caso aki a cambia, dal bueltanan enorme na caminda, y mi ta evita n'e momentonan aki pa bay duna calke declaracion adicional. Pero un cos m'a bisa cu hamas y nunca bo ta bay haya Otmar por a worde paga, por a worde cumpra, por a worde regala algo, y full e vonnis di siman pasá esaki a wordo tambe treci dilanti dor e hues pa cual a rechasa tur e parti aki. En berdad un rato pasá nos a wordo notifica cu pa loke ta trata baña mi asina e castigo cu lo a wordo duna cu pa durante tres aña Mi persona lo mester wòrdu saká òf mi ta wòrdu saká for di loke nan ta yama e pasivo kiesrecht, ke men e derecho ku hende por vota pa bo. Bo por wòrdu saká aktivo kiesrecht ta ora bo bo tin e derecho di vota i bo tin e pasivo kiesrecht ta ku hende tin derecho di vota pa bo, ke men bo por postulá bo mes riba un lista ku den e kondena di siman pasá tabata pone ku durante tres aña mi no lo por postulá mi mes. Esaki a wòrdu kitá. Un rato pasá emocion ainda ta hopi halto, bo por imaginá ainda mi no a ni kaba di kombersá pasobra nos no a hiba un kombersashon ku abogado mes ainda di kiko próksimo pasonan ta bai ta, pero definitivamente esaki ta trese kuné outomátikamente e ora ei ku bo por kumpli ku bo staatsregeling, kaminda ku staatsregeling ta hasi posibel e ora outomátikamente den e kaso aki ku bo no mester retirá komo komo parlamentario, bo tin ful e derecho konforme lei a eliminá e parti aki dje tres añanan ku ku no por partisipá, ke men si tin elekshon otro siman mes na modo di papia mi persona lo por postulá mi mes i esaki ta algu sumamente grandi. Ministerio Públiko en bèrdat a pidi seis aña pa mi wòrdu saká for di e kiesregister di Aruba i pa kual mi hendenan no lo por vota pa mi i un ratu pasá hues a kabi eliminá ful no solamente seis aña pero e tres añanan tambe ku el a duna siman pasá i esaki a keda na na sero i esei ta hasi posibel e ora ku ku mi partisipashon den polítika i naturalmente pa pa loke ta trata mi funshon ku mi tin e momentonan aki lógikamente manera mi a bisa nos tin un konseho di partido awenochi. Mi tin enkuentronan ku mi abogadonan tambe durante e oranan djawe tardi. Mi ta den un konsulta hopi largu i amplio ku tur mi hendenan tambe. Despues di djaranson siman pasá pero esaki atrobe ta trese un buelta enorme i den e dianan mi dilanti mi lo tuma un desishon di kiko ta e siguiente pasonan. Awo, ke mene ora bo no sa ainda, señor Odiber, si bo ta bai apelá? Mi mi no lo por bisa esei na e momentonan aki. Mi ta kere tur kos mi sa bay wòrdu mirá. Manera bo sa e dos kondenanan ban pone asina ku tin riba mesa awor aki nan ta pasobra ku den 1800 tereno aparentemente 12 terenonan pasobra ku mi konosé hende no pasobra ku nan a paga mi. Hues mes a bisa duidelijk tur e akusashonnan di Ministerio Públiko di ku si mi lo a haña un regalo si nan lo a paga mi, si nan lo a priminti mi di vota pa mi, etcetera, etcetera, tur a wòrdu barí for di mesa, simpelmente pasobra ku tau ta tin un maneho ku no ta solamente dos terenonan aki, barios mas tereno, kasi shen di e terenonan ku a wòrdu otorgá, tau ta a base di un un maneho verbal paden ku a wòrdu konfirmá tambe dor di e direktor di dep i tur e empleadonan den posishonnan di hefenan di departamentonan di dep a konfirmá esaki. Nan ta konsiderá ku ku mi no a sigui e mesun regla di mi, ke mi no ku mi a wòrdu kumprá, ni bendí, ni regalá, ni nada, ku tabata un di un di e motibonan ku a a konsiderá ku mi a abusá di mi poder. I di dos tabata ta riba dos persona ku tabata traha na mi birou. Caminda cu pasobra tabata tin un vonnis den pasado ora mi no tabata minister mas caminda cu a kita e hendenan aki supuestamente pasobra nan no a traha bou di e minister cu a sigui mi persona anto e vonnis ey a wordo usa den e caso aki como e base pa bisa cu e dos hendenan aki a wordo paga pero cu nan no a traha nunca y e mesun hues a bisa tambe tende y esaki no a sucede pasobra nan a core campaña pa mi of pasobra nan a vota pa mi of pasobra nan a regala mi algo of nan a duna mi un kickback. No, el a rechasá tur esaki tambe, duna mi vrijspraak riba djele i p'esei awor aki riba e dos puntonan aki nos mi sa bai papia ku mi abogadonan i i tuma un desishon e ora kiko ta e siguiente paso. Pero mi kurpa ta kansá, Sweet. Sinku aña den e lucha aki finansieramente ta bai pisa hopi huntu ku mi famia, mi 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 votadónan, mi partido, den e kaso di partido PPA. Manera mi a bisa nos tin un conseho di partido anochi y y despues di esaki nan, despues di evalua, nos lo tuma un decision pa loke ta trata siman cu ta bini. Hopi danki señor Oduber pa informacionnan aki y nos ta bay keda pendiente. Esaki sigur tabata un bon noticia pa bo awe. Sigur sigur pa mi, pa mi ta kere pa e partido, pa comunidad di Aruba, pa tur esunnan cu a pone nan confiansa den mi persona, den nos partido y naturalmente mi ta gradici awe mas cu nunca un biaha mas nos Creador, Dios Tata Todopoderoso, manera mi a bisa hopi biaha, mi welo tabata bisa dicho aki, e ta bisti su pijama pero e no ta drumi, e ta keda wak riba nos tur. Me mancha cu cu a keda tog atras pa e asunto aki, tog ta ta habri espacio e ora ei pa cu mas chens cu nan por mas gana di sinta cu bo e ora ei pa formacion di un gobierno si tin mester. Bon, manera mi a bisa mi ta kere pueblo a papia durante e ultimo eleccion hopi cla. Dos partido a sali partidonan ganadó, den e kaso ku partido PPA di su 20 aña di no tabata representá den parlamento. Mi mes persona ta bin bèk komo polítiko oumentá kasi 30% den e kantidat di voto. Tabata un muestra 3000 i piko voto pa partido PPA, 6000 i piko si mi no ta erá hasta 7000 voto pa partido Futuro. Tabata e 11,000 hendenan na Aruba ku a pidi un kambio, a pidi un diferensia i nos ta duna espasio Sufisiente na e dos partidonan ku ta sintá na mesa na e momentonan aki pa nan tuma nan desishon kiko nan ke bai hasi. Nan a wòrdu nombrá komo formadornan i naturalmente pa mi esaki ta algu sumamente grandi. Spita si kere próksimamente den den un rueda di prensa mi lo bai splika mas amplio pasobra esaki asta yega ku konsekuensianan ku por ta tin asta pa ku nos gobernador etcetera i danki Dios awe komo un bendishon Di ariba nos ta mira cu husticia ta wordo ya ta bin na vigor y nos ta habri, nos ta habri, nos ta e pa sirbi comunidad aki, nos a bay un eleccion pa bay parlamento y claramente den e caso aki e tarea ey cu e cambio cu a wordo tuma awe door di e huez ta haci posibel cu nos por bay eherce y si mester duma nos y considera nos den e caso aki pa forma parti di un gobierno semper y cuando E ta segun e prinsipionan i e plan ku nos a presentá na nos komunidat durante e último elekshon. Nos ta ei pa traha pa e komunidat di Aruba. Señor Oduber, danki. Tur kos bon. Danki. Felis dia. Tur kos bon. Ta Otmar Oduber papiando, tresiendo e prome informenan pa e komunidat di Aruba ariba e kambio òf e desishon drástiko. Ok, nos tin, no, no, nos tin, nos ta pendiente cuanto ta bay dura, nos ta preparando, nos tin un entrevista mas, nos tin un entrevista mas que abogado tambe, ya nos haya contacto tambe que abogado, um, y nos ta wak un rato, na momento cu nan tene cla, casi cla, nos lo bay trece esaki. Pero mientras tanto, nos tin Evelyn Wever Croes, cu a papia un tiki riba e formacion di gobierno, con e ta haye, pasobra nos a puntr'é ariba dia di Betico pa e na durante e bishita protocolario cu ta tin na Plaza Betico, nos a puntr'é mesora con ta bayendo y cu auto di, cu auto di Glamour ta yega nan? E auto cu Glamour ta tin, e Honda. Nos a puntr'é ora ei con e ta mira formacion di gobierno. Con abo ka pone manera poco popcorn ariba cor pa tende nos ta pasa cu tin manera un un keskes ei, con abo ta mir'é? Awel, laga nos scucha e reaccion di Evelyn Wever-Croes, lider di mep, ariba e formacion di gobierno cu no a keda cla. Ta papia riba locual e tema di formacion. Señor a sigui e desaroyonan di cerca, ma mira cu señor a pone un popcorn riba Facebook. Kico ta haci esaki? Wel, awe mi ta bai bende popcorn na sede di mep un djis kina. Awe mi ta cambia mi pechi, despues di kina nos tin un koffie morgen y bendemento di cuminda. No, honestamente, Marco, honestamente pa loke ta formacion, mi tin masha poco informacion. Si mi wak bek tempo, ami ta formador dos biaha den ultimo shete añanan aki. Ta tur siman mi ta topa ku bosonan pafó di ofisina di gobernador òf otro kaminda pa duna updates. Ora no tabata tin mi ta splika dikon no tabata tin. Dus mi ta duna hopi informashon nos no ta hayando awor aki. A tuma nota si di e ekspreshonnan di formador Eman ku a bisa ku nan ta den un patstelling. Dus nos lo sinta warda i wak kiko ta pasa. Mi ta kere si ku Aruba mester di su gobièrnu. Mi ta haya un honor ku nan ta konfia mi ku gobernashon den e periodo aki, pero e no por keda muchu largo pasobra e ta bai trese un poko inseguridat. Des ta importante pa Aruba haya su gobièrnu ku por goberná e pais ki i enfrentá e retonan nobo ku tin nos dilanti. Mep of Evelyn Wever Croes ta kla pa bula den si mester? Klaro, semper. Mi a bisa nos ta habrí pa papia ku tur hende i kiko ku ta nos ròl den e siguiente kuatro añanan aki, sea den gobièrnu of den oposishon, lo por tende hopi di Evelyn Wever Croes i di mep. A publica cu ta tin diferente exigencianan, entre otro cu kier a duna minister plenipotenciario na futuro, algo cu mep lo ta dispuesto pa haci? Wak, honestamente mi no a sigui, mi no, wak, mi no, bo conoce mi Marco, mi no por reacciona riba loke mi ta tende cu a pasa, por ta dianan informa mi oficialmente kico ta exigencianan, e ora por ta mi por duna un opinion. Pero ami ta bisa si cu nos di Partido Movimento Electoral di Pueblo nos ta habri pa papia y nos ta habri pa tur cos. Ke ben nan ta habrí pa papia. Esei ta loke e nos por a komprondé. Tambe, kere pendiente pasobra nos tin abogado di Otmar Oduber ta bai duna su promé reakshon ariba e asuntu aki, kambio aki drástiko di di kosa. Pero e Indian Association of Aruba tambe ta tin un selebrashon. I nos tabata tei i pa nos trese esaki pa e komunidat di Aruba, e kobertura aki. I laga nos wak un rato kiko tabata, kon a bai ku e selebrashon di Indian Association of Aruba durante e selebrashon ku tabata tin. Pone atenshon rumannan. Nos ta pendiente pa esun di Indian Association. Por fabor, laga nos wak kon a bai ku e selebrashon aki. India a haña su independencia na aña diesnuebe kuarenta i shete. Anto e Republic Day ta ora e Constitution di India ta bin na effect. Anto asei awe. Nos a cumpli 76 aña di e Republic Day of India. Nos ta considera Aruba como nos second home. Nos a nace na India anto bini akinan pa pa bo sa pa sigui nos dreams. Anto e Aruba ta hopi importante pa nos, asey ta nos second home. Anto nos ta sinti hopi great cu nos por build nos comunidad, anto nos por integra den cultura, economia. di Aruba. Despues cu poco aña nos a cuminsa construction di e community center pa dor cu e varios reason e trabou a tranca despues covid tambe bini. Anto awo nos ta cla pa sigui cu nos lucha pa lanta un community center. E ta yama Indian Community Center pero e por Bo sa nos tin plan pa mesun center por utiliza via comunidad di Aruba y varios comunidad cu ta biba aki nan na Aruba. Prome cu tur cos masha masha danki tur hende di Aruba pa invita nos cu cu man habri anto pa welcome nos. Nos ta sigura bosnan cu nos ta semper keda law abiding community, nos ta sigui inverti na Aruba, anto masha masha danki pa acepta nos akinan ariba bo isla. Masha danki. Sí, awe India ta celebra Republic Day, ke men e dia, nan ta conmemora e dia cu nan a bira un republica, cu nan tin nan constitucion. Y ta un honor pa ta aki nanan y pa celebra hunto cu nan. Na mas ocasion nos tabata hunto. Un bia un celebracion pi grandi na Piedra Plata Entertainment, pero e e principalmente pa enfoca of enfatisa cu e relacion entre gobierno y Aruba y e comunidad di di India na Aruba ta un un relacion hopi estrecho. Den nomber di gobierno di Aruba mi a gradici nan un biaha mas pa a laga nan pais, nan hogar, nan famianan bin establece na Aruba y yuda nos desaroya nos economia. Tambe mi a gradici nan pa kere den Aruba, pasobra con cu bo a bin e ultimo añanan tabata tin momentonan cu a pone esey na prueba, especialmente tempo di pandemia cu nos economia practicamente a kibra completamente, pero nan a keda, nan a sigui inverti, nan a sigui kere den Aruba y esey ta algo cu nos ta nos ta aprecia. E comunidad di India na Aruba ta un comunidad conoci di ta hopi respetuoso, traha duro, law abiding, respeta e ley. Bo no ta tene mucho di problemanan cu husticia, cu eseynan. Y pa esey mi ta gradici nan y mi ta spera cu hunto nos por sigui traha na na e desaroyo di Aruba. Aki nan nan ta bai construi un community center, manera cu nan mes a indica no solamente pa nan pero otro comunidadnan tambe por haci uso di dje y esey ta mi ta kere ta bunita di Aruba. Con mas cu shen cultura ta biba hunto riba un pida baranca dispuesto pa yuda otro pa hiba e pais padilanti. Ya bo sa, ta tin un celebracion, ta tin comemento, politiconan tabata tey di tur. of mayoria partido, of mayoria esnan di parlamento, etc. Pero, nos amigo, nos colega Marco Espinosa de Cangaguala no a perde tempo. La sali na careda pa para di bus na playa, subi trapi yega te na oficina di nos amigo David Kock. Y laga nos scucha con a bay kiko el a topa, ken el a topa, pasobra segun mi el a topa cu nos amigo Carlo un rato pa abogado cu ta un di abogadonan cu a defende e Otmar Oduber den e caso di Flamingo. Anto e ta bay splica un tiki con ta bayendo y el a yega blok ariba oficina di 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 señor Carlo cu David Kock, Demis Ellis etc. Marco adelante, conta nos cosnan cu ta draai den politiek, sentencia di huez, huez mes a reconoce cu el a haci un eror den e sentencia di Otmar Oduber y no pa pidi mas castigo pero pa elimina castigo cu el a duna. Vamos wak. Aruba, Nos ta aki na oficina di abogado Vito Carlo na bufete di abogado David Kock Ruiz pasobra nos ke sa mas di locual ta e sentencia di e caso Flamingo, especialmente di locual ta señor Otmar Oduber. Mi tin señor Vito Carlo. Señor Carlo, bon tardi. Con ta bay? Si, nos a haya un sorpresa un rato pasa cu tin algun cambio den e sentencia. Ke a pasa? Lo Marco, bo ta hopi fast. Nos ta prome den noticia. Mi ripara, mi ripara. Si, mi ta bai ta hopi sincero cu bo. Awe nos a tin reunion cu Otmar pa cuminsa wak si nos ta bai apela. Pero nos mester a cancela e, e, ya, el a yega te kinan. Un email a drenta di corte cu ta tin un fout legal cu awor a si den sentencia cu ta cambia e panoramica full di e decision. Dus nos a bai sinta un rato, bai break down, print, busca tur e e e e parti huridico, pasobra mi ta bisa bo sinceramente ami no ami mi no a cay riba dje, pasobra nos ta mas e focus riba con huez a yega, con el a beoordeel y con el a yega na su beoordeling con pa yega pa e e e castigonan, dus e e e oplichting y misbruik van functie. Si nos a focus hopi riba dje, pa wak con nos por, pasobra na nos opinion nos a convence suficientemente. Ku ki mas nos por bai hasi pa konvensé pa deklará Otmar Fu liber? Si ta algu nos mester splik'é pa e por tuma un desishon si ta apelá òf nò. Dus nos a haña e sentensia ei, dus nos nos mester, dus e e adap e korekshon di e korekshon di e sentensia, dus e ora nos mester a para e e sentensia, pero en korto loke a pasa ta, dus lei ta duna e oportunidat pa bo. Pa posibilidat pa bo kondená un persona pa no ehersé mas un trabou di ámtenar òf gelijkgesteld, manera un minister, i tambe e por prohibí bo di ehersé bo actief kiesrecht ku abo bai skohe, kies, vota i pa stel bo mes zelf verkiesbaar, dus pa bo por hende por skohe bo. Dus abo bai vota. I abo mes bai bira miembro di Staten. Den e e sentensia spesífiko aki, Otmar a wòrdu prohibí di fungi komo ámtenar òf un gelijkgestelde ambt pa tres aña largu i e no ta ta mag di stel su mes verkiesbaar. Dus su passief kiesrecht. Su actief kiesrecht no wòrdu kitifidió. Pasobra Ley ta duna bo e posibilidad pa kita ambos, pero hues den e caso aki kita pasief so. Pero awoki, den weekend hues a cay riba dje cu door cu dus e prome e om esun di ke no mag ta ambtenaar mas, esey ta oplichting, misbruik van functie y omkoping, bo por wordo, si bo wordo condena pa esey, Bo por, nan por kita bo e derecho pa ta un ambtenaar. Dus Otmar a wòrdu vrijgesproken pa omkoping, pero el a wòrdu kondená pa op poging oplichting i mis poging misbruik van functie. Awor den di dos, ku ta e passief kiesrecht, ta solamente si bo wòrdu kondená pa op omkoping bo por wòrdu kondená pa kita bo passief kiesrecht, no pa oplichting, no pa misbruik van functie. Anto dor ku Otmar a wòrdu vrijgesproken di omkoping, dus soborno, i pa es motibu e no por wòrdu, e por ta parlamentario awoki. Kon manera sentensia ta awoki e por ta sigui ta kome, dus e no a wòrdu kondená pa no ta un parlamentario mas. Tres añanan aki no ta gata op mes. No pa loke ta trata ku e ta parlamentario. Dus e mag di, si tin elekshon mañan, mondi bisa. E por bai vota y e por pone su mes verkiesbaar atrobe riba un lista politico. Algo normal cu a mira cu un huez haci un error asina, pasobra ta un error basta grandi. No, ya, mi wak ripara cu tin foutnan wor haci, pero no foutnan asina grandi. Pasobra ya, ta un, un, e ta un, un diferencia grandi cu ta cambia full e decision si bo ta apela of no. Y, y pa, ya, pa nos, pa nos ta un poco ma, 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 mas dificil pa, pa, pasobra ora cu un persona, un, un cliente mester bay dicidi si ta bay apela, e no ta solamente, ey, nos por convence lo contrario, e por ta, e mester tene cuenta cu e tempo cu e ta bay pasa den atrobe, e placa cu e mester bay hinca, E dolor di cabes, bo sa, un caso penal no ta, no ta un, un walk in the park. Dus e ta cambia si e panoramica pa tuma decision si ta apela of no. Y awor ki nos ta papiando solamente ora ei cu e tin e doshen cuarenta y pico ora pa haci nan trabou di comunidad, esey so tin riba dje. Y e no mag di ta un ambtenaar, dus e no por ta minister. Y E tin un tempu di prueba si den dos aña si e no y no cumpli cu e si e no cumpli cu e 240 ora e tin 120 dia pa bay sinta si e no cumpli y e tin un tempu di prueba di dos aña pa loke ta trata e trabou comunitario tambe. Esaki ta pone cu ainda boso no a dicidi si ta apela of no, ta bay overweeg di nobo. No, pasobra mi ta bay ta atrobe sincero cu bo, awor nos a tin nos prome reunion pa dicidi ki direkshon, dus pa delineá ki ki kiko tin den e senten, ki kiko hues a dikta pa yega na un na un veroordeling, pa nos bai wak si nos por mustra lo kontrario, ku loke nos tin ta sufisiente òf mester mas. Pero nos no yega pa sinta pa hasi esei pasobra nos a haña e-mail anto mester a kanselá e reunion. Panorama kambia kompletamente. Marco mi no ta gaña bo, e ta kambi'é ful, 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 ful. Den bo karera komo abogado bo a mira un kambionan asina aki tampoco? No, esei mi e ripará, mi e mak mei ku no ta hasi kambionan den sentensia, pero nan ta menor, manera un fout den algu ku wòrdu skibí i nan no tin konsekuensia di tal índole manera esaki. Esaki tin un konsekuensia hopi grandi. Kora bon, Otmar a wòrdu skohí pa ta miembro di parlamento. E sentensia como e ta ta anteriormente, si el a acepte e no por ta parlamentario mas. E mester wara te aki e siguiente eleccion, si tin un gobierno ta sinta normal te aki cuatro aña, e lo por stel su mes verkiesbaar. Dus, ya, e ta, e ta hopi dificil pa bay warda tres aña na banda. Awoki ta gewoon e por ta, e por ta den parlamento. Awoki mi ta imagina bo cliente ta toch wel contento di esaki. Na te, pasobra awor ku te ainda ta na telefon so i via email i i el a yama mi tres bia pa Vito bo bo double check please si e koki ta korekto. El a pidi mi pa mi double check, Demus ta na na kaminda pa nos djis so ta ami ku Demus tambe ta na telefon so nos a a a diskutié. Ma kabi awor te ma breakdown tur kos ku tin anto yo ke pa nos bai sinta wak ki nos ta bai hasi. Danki. Alright. Despues palabra di abogado Vito Carro. Nos bay busca señor Otmar Oduber tambe pa haña su reaccion riba e plataforma di 24 ora dot com. Ami ta Marco Espinosa hunto cu Diego Lugo pa 24 ora. Nos ta e prome den noticia. Prome den noticia 24 ora. Y nos ta a traves di Enfoke tambe na e momentonan aki Aruba. Shona laga mi bay continua prome cu mi caba aki pasobra nos tin 20. Minuut pasa di tres den studio kinan. Ya nos tin tres ora y binti minuut ta bai kinan sinta. Ok, pa bo sa. Informando bo. Pero e restaurantnan di Wine and Dine tei pa bo ruman. Seinan tei semper. Kuminsá na hadi kurari ku tin desayuno, lunch, dinner, mumba, meskos. Ambiente tambe. Tiki mas pariba den e area turístiko na Arawak, bo ta haya Fishes and More, bo ta haya Salt and Pepper, Tango, Sopranos, bin mas pariba. Aki nan mes dilanti nos oficina aki. Ke pasa ta warda bo pa bo come un bon cuminda romanticamente cu bo kelki di biña. Of bo ta bay tambe na Café de Plaza y Surfside Beach Bar pa bou di cura di airport. Tur ta warda bo, ta restaurante di Wine and Dine. Ora bo ta bay di Wine and Dine bo ta bay di un cos completo. Nan ta warda bo. Tambe. Airtec tin bo airco, busca bo airco Curistrat dos, einan e ta situa Airtec. Airtec ta warda riba abo. Bai busca bo airco na Airtec cu ta warda riba bo. Tambe Apex, Apex ta keda na Barcadera, cement, klinker, klinkers, paver, santo, tur cos nos tin pa bo y nos ta hib'é pa bo tambe. Post Aruba NV tin un servicio corporativo pa bo compania. Bo tin un compania? Bo mester servicio di courier y bode? Awel, Post Aruba NV ta yuda bo. 592 0804. Blossoms Restaurant, gana y come awe un bon cuminda? Bay Blossoms Restaurant bay busca, bay sinta come na Blossoms. Bo por yama pidi tambe pasa busca. 586 3388. Basi aña? Reservá e mes i ta empeñá aki pa bo saboreá un bon kuminda kushiná bo dilanti. Un seisinku ta e number di forenses, nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z, Roof and Home Restorations, Problema ku dak di kas, dak di negoshi, esaki ta e dòkternan di drecha dak. Kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak, A to Z ta handle pa bo. Tambe kòrda riba Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa move un container di un lugá pa otro, pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, Atco Heavy Equipment ta handle pa bo. Office Systems Aruba ta e ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Office Systems, lessenaar, stoel, pa ku bo sinta oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá den futuro. Office Systems tine ordeners pa bo file bo konan pa aña 2025, envelopes, markers, pen, un kantidat di kos mas tur ku tin di aber ku konan di ofisina. Nan hasta pa e edukadornan bo ta haya material einan tambe na Office Systems Aruba den Frankrijkstraat. Pasa bishita nan, nan ta warda bo. Nagico Tin e kampaña awor aki kaminda ku abo por spin and win si bo ta kliente di Nagico. CarQuest tin loke bo mester pa laba bo outo, laba bo outo limpi limpi, tapa di wiel, tapijt, wiper, pito, bombiyo, bateria, taira, verf pa outo. I si bo tin un outo bo no por haya piesa na Aruba, nan ta order e piesa pa bo tambe. Esei ta CarQuest. Fast Ticketing Branch ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Eiden bo ta haya un personal atento ta bende bo ticket pa bo bai biaha unda ku bo kier. Bai bishita nan, kumpra bo ticket, bai hasi bo biahe trankil i esei ta na Fast Ticketing Branch. Ecogas tin bo bòter di gas chikito. Bo ta hay'é na Tanki Flip i na San Nicolas. E pueblo ta contento cu Ecogas ta duna e servicio. I bo ta paga na bentana, bo no mester di baha fu e auto. Nan meta saca e bottle bashi i pone e bottle yen pa bo. E campeon cu tin su jampou, e pargo, conofes, mulato, picuda, filet di pargo tambe, cabes cu wan steak pa sopi, tur ta warda bo aya na campeon. Pasa bishita nan, nan ta ei pa bo. Nos yega na final di otro noticiero di Enfoke. Shona mañan nos ta un biaha mas cu otro noticiero di Enfoke. Bai poco a poco, cada bon cu nos ta stima boso tur. Y nos ta topa mañan cu Dios su poder. Sunchi dushi pa boso y te mañan. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, na unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Artista. Tumba. Zoya. Show! Busca bo pay per view di Tumba pa bo disfruta! Hasi bo kos! De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos! E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos! De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there!